Kä jɛn a wanä dɔl wänä nɛ bä rɔɔdɛ jiɛc. Nɛy yɛn diaal. Ɛn cien kɔn bi lɛ cɔl kɛ cien yi bi lɛ ner kɛ title kɔn. Cɛ la ti lɔc lɔŋ yi nuɛri tin cien ɛn walɛ. Diɛw yi kɔn jɛny kɛ päŋ bär. Min cä ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi lät mi ci ben wi̱c wanɛ mɛ. Cä go̱r bä ɣöö dee ben kɛ ɣöö dee nɛy tin kɛn mi ji̱ kɛ päŋ bär dee nɛy lɛ ji̱k dee wä kun mɛ nɛn. A walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Nɛy ti ŋuan kɛn kɛ ta̱a̱ min cä ben mi ruac kɛ. Nɛy tin kɔn ti nɔŋ ca dap kɛ gua̱ndi̱t kɛɛl. Riwdiɛn ŋäc kɛn gua̱ndi̱t kɛ 1990 something. But dɔ̱ŋ thil ram bi ŋa̱c ɣöö gua̱ndi̱t dee ŋa̱c. Gua̱ndi̱t ma nɛy kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ca lat mi da̱a̱n ni ti ŋuan ɣöö ram mi gɔaa. Jɛn mëë cɛ wä dee jɛ. Tuɔk ɛ dee jɛ kä Nyanya 2, I believe. Kä nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛmɛ gua̱a̱r cɛ wä mäth kɛ gua̱a̱r. Rɛw ni ɣöö gat ma lual kɛ ta̱a̱ mi ŋa̱c jɛ kɛ jɛ. Ɛ ta̱a̱ mi ŋut ɛ la mät. I believe it was 1984. Jɛn gua̱a̱r ŋa̱c jɛ thi̱n kä guɛc jɛ kɛ ta̱a̱ mi dan cäŋ ni mɛ cien gua̱a̱r dap kɛ jɛ cien ɛ ŋäc diɛw jɛ dɛr a jak ga̱a̱c. Mi ciɛ jak ga̱a̱c ɛ cɛ di̱t ɛ määth kä dɔ̱ŋ derɛ di̱t ni jɛn kɛn i̱ ti kɔn tin guur jak ga̱a̱c ni kɛ. Okay. Kɛ ɣöö diɛw jɛ kɛ ta̱a̱ mi ŋa̱c jɛ kɛ jɛ. Memories mi ŋut i̱ kɛ kuɛ̈ɛ̈. La ka ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëë ŋa̱c mi ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈ɛ̈ tiɛɛt ni kɛ dhɛn tin ba ban ŋa̱c mi cɛ di̱t. So kɛ ta̱a̱ mi dan ni ŋa̱c jɛ. Cɛr mi dan ri̱c dämaar ji̱ käc jɛn wayɛ pa̱r kɛ jɛ mɔ dɔ̱ŋ derɛ a jak ga̱a̱c kɛ ɣöö mi dan ni ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. At the time mi ŋa̱c jɛ kɛ jɛ, tëëkɛ katiba mi cɔal i̱ muc kä Nyanya 2. Mi tëë ni tekɛ jɛ kɛɛl. At that time ɛ captain. Tëëkɛ mac mi RPG as a captain. Tëëkɛ mi ci nyuɔthä mi ka̱n ɛmɛ ɛn experience ɛmɛ cɛ dɔk kä ŋä, but ka̱n ɛmɛ nyɔk jɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Jɛn mëë tëë dee jɛ. My memories nyuth ɛŋa wun bär kɛ time dan. Wun bär mi cuŋ cuŋ. Gua̱a̱r in tekɛ thi̱n tëë kɛ li dhubat ram ɛ la kuäär in wun mi cɔal i̱ Kaŋ Lul mi right. Te wut mi cɔal i̱ Tuŋ Paweŋ tëë thi̱n mi David. Te wut mi cɔal i̱ Mayel Koor tëë thi̱n kɛn katiba diɛn mɔ. Kɛ wut mi cɔal i̱ Kuɔl Malual. Kuɔl ma David ni guɔ̱rä ŋa̱cnɔ dɔ̱ŋ däman, but dɔ̱ŋ ciɛ däman ɛ wut lɔɔk. But wut mi cɛk cɛk mi tekɛ puɔ̱ny. Mëë ca nyuɔth ɛ Gat Malual. Tëëkɛ min cɔal i̱ telescope. Ɛlɛ mi la guic kɛ na. Thaban ɛ duŋ ko̱o̱r. Ko la tëë la rɔm jɛ ŋuäkdɛ. One day, cuɛ ŋäc a guic cɛ nyuɔth a lɔ cua guic kɛ jɛ. Mi tëë ram a ŋäc nyar kuɛth. It was cɛ rɛ mi a May in that time. Dhɔrɔ kä nyar kuɛth rɛ cieŋ. But kui̱ yiër la tëëkɛ ni la puɔt kui̱ yiër mi cɔal i̱ dholic ni tekä tɔ̱ baar la kɛn puɔt la kɛn bä wi̱i̱ yiër. So mɛ cɛ ka̱mä nɔmɔ, cua guic ilɔ guic kä tɔ̱ baar thaban nɛɛni ni duël ba mac thilɛ jɛ ka̱n lath wanɛ mɛ cɛ guic. Cua raan nɛn mi nyuur gäk duël wut mi di̱i̱t mi mäth kɛ tap cua nɛn mɛn col tap. You know, jɛn my first time kä ben ɛn ɣöö telescope la ŋɔak yɔɔcɛ. Jɛn i̱ kun a la wä ko̱r kɛ jɛ mi la yuɔth kɛ ko̱r kɛ la ŋɔak yɔɔcɛ mi nan mi ci rɛn ɛn waŋdu baŋ la jɛ nɛn. Jɛn my first time bä nɛn kä ka̱n mi nyɔk guic ka̱n mi nyɔk guic telescope ni. Experience mɛ cua jiɛn ni mëë cä ŋa̱c mëë cä nɛn mëë cä raan nɛn kä cɛ ŋɔak cɛ kɛ yɔɔcɛ thiak. Cua riŋ kä dhɔr. That time ɣän dhol mɔ tɔ. Cä dhol kuɛ lɔŋ, I don't know dee tekɛ run di kuɛ. Cua riŋ kä nak bäni ɔ lar kɛ kɛ dhɔl tëë la ni te rɛy tɔrɔ kɛ. Cu na riŋ kä Gat Malual ɔ go̱r kɛ ni bä kɛ mɛn guic bä. You know, thaban jɛn raan nɛni diaal. Mi nyuthi jɛ ŋa kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö nhɔk gaat, nhɔk ni ti dit and all this. So experience nɔmɔ, ɛ jɛn my first time. Mɛn mi tɛm ka̱r nyɔk bä kɛ telescope, but cä remember, you know, cä remember. Kɛl mi ca nhɔk ɣöö nɛ dee share kɛ yɛ. Mëë dan ci Bol, Gatpuɔ̱n Bol mëë ben wi̱i̱ mɛ graduation kɛ 2013. Ci nɛ wä dhɔr Stephen, wä nɛ nyɛ dee guil. Cu nɛ rɔ ji̱k kɛ Nyabiey kɛ wä thiäkɛn kɛnɛ ji̱ gɔl yɛn. Then ci Gatpuɔ̱n Bol mëë cɛ ŋa̱c inɛ mɛ Nyabiey, David Rɛɛth. Cu kulɛ go̱r kuël introduce kä mɛ nɛnɛ tuudi Gat Malual kui̱ yɛ. Cä jiök ŋa̱cä because my memory is mɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ ŋa̱cä. You know, dhɔra mi nɛ Gat Malual, mɛni Nyakuɔn nyɛ kɛ ŋa̱cä. You know, mar mi di̱i̱t, ɣöö min ci na break. Ca cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ da wec ɛ dan la na rɔɔdɛ ni jɛ lum mi ciaŋ wec. Dee nɛ rɔɔdɛ ŋa̱c kɛ kɛ, dee gaat kɔ dee kɛ rɔɔdɛ ŋa̱c kɛ kɛ na rɔɔdɛ ni jɛ. Yɛn ram mi gɔaa, nɛ di ci lät jɛ kɛl kɛ kum bä. I believe kɛ kɛn kɛ all these memories kɔ ram mi ciaŋ kuärädɛ kɛ ciaŋ wurädɛ wi̱c, pärɛ kɛ kɛn diaal. Kä diɛw jɛ kɛ pi̱c kɛ ta̱a̱ nan cä bɛ nɛn Nyabiey wanɛ mɛ. I believe nɛ ci ruac mi nan ɣöö ta̱a̱ kuäärä gua̱n ɛmɔ cɛ calɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ gaat ɔɔkiɛn ti wuni ti a thi̱n bä ti ci gua̱n di̱t ti cɛ cal. I believe ciaŋ gua̱n di̱t ŋot ɛ tëëkɛ lɛ kɔn kɛ banɛ jɛ kä gaatkɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ ni riɛy yɛn diaal. Elder James Dɛŋwan, lɛ rɔ bɛ ben. Ciɛ dɔ̱ jɛn i̱ cia liŋ kä Pastor Joseph. Min dɔ̱ŋ dee lat kui̱ gua̱n di̱t ruac la pam. Dɔ̱ŋ cä mi dee ruac dee riet diaal i̱ cia liŋ. Bä ruac la bä ta̱a̱ family kä bi naan i̱ cieŋ na kɛ nhiam. Wurɛ mɔ kä Nuɔ̱ɔ̱ri mi naan la wa tëëkɛ pek, ci ŋak kɛ pek, ci ŋak kɛ ŋuɛ̈ni mi nɛnɛ. La wä wan mɔ jɛn ram kɛl kä ŋuɛ̈nikiɛn mi luɔk kɛ ta̱a̱. Ram kɛl lo̱k kɛ ta̱a̱. Cieŋ thi̱n ama ŋuɛt. Cɛ ben ben. Mɛn mɛ ca wi̱i̱ a kuäär. Cɛ lät la kuäär community lät. Cɛ wä dee community lät. Mani mɔ i̱ wum ŋot ɛ lät ɛ community. Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri ikä. Wee jɛn ni nɛ guic wen nɛ jɛn. Ram mi gɔaa. Tɛmɛ ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t. Kä tɛ̈th lɔaac. A tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Wee jɛn cɛ ŋuani ti gɔw cɛ kɛ la̱t kä Nuɔ̱ɔ̱ri kä cɛ cop bä gua̱a̱ nɛɛni. Min dee raan jiɛn kɛ ɣöö kɔn ci kɔn te yɛ la wee ban te thi̱n. Kɔn ɛ diaal ti ban wä kä bi nɛy kɔ̱kiɛn ben kɔn raan wä. Kä mi ci gua̱a̱r ben ci lɔcdan bi jiääk. A ruac lat nɛ a ruac Kuɔth kä Baibol mi cɔal i̱ Ji̱ Thɛthalonika rɛw ɛ nhiam ciök 4 kä bäk. Cɛ ruac lar ɛ wi̱n nɛ jɛn yɛn ɛ yɛ ti ruac mi lat ɛ Puɔl. Puɔl na jiön nɛ jɛn cuɔr ŋɔak kui̱ ciɛ kɛ nɛy ti ka̱n ŋi̱i̱c. Jɛn cuɔr ŋɔak kui̱ ciɛ kɛ nɛy ti ka̱n ŋi̱i̱c. A ruac ɛmɔ lar ɛ jɛ nɛy tëë kɔn tëë cieŋ gua̱a̱th ɛ danɛ ɛ tekɛ thi̱n ɛ lar ruac ɛmɔ. Lat jɛ kɛ kui̱ lieth ɣöö mi ci yieen jiɛn ji̱ raan, ci yieen ran jiɛn cuɔ̱nɛ bi wiee ciek kɛ nɛy ti kui̱ gua̱a̱th wä raan thi̱n. David ɛ Christian. Kä kɔn nɛy diaal ti ŋäc kɔn gua̱a̱th nan wä nɛy ti Christian. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ca la̱r kɔn ni ruac Kuɔth, ca gɔ̱r ruac. Kɛ ti kɔn la̱r kɔn kɛ, kɛ ti kiɛ ti ŋa̱thnɛ, cikɛ ti ca kɔn kɛ, kɛ ti ca gɔ̱r gua̱a̱mɛ kɛn duŋ kɔn. Kɛ ɣöö nɔ, ŋäc kɔn gua̱a̱th nan wä, wä ni thi̱n. Kɔn a bi wiee. Dee lat kɔn nɛy diaal kɔn tin kɛ ta̱a̱ riɛm kiɛ kɛ ta̱a̱ ŋäc kɔc ran. Ŋäc yɛ mi nɛy ni duɔ̱ɔ̱r kä ca bath ran kä lɔcdu la jiɛth. Kui̱ mɔ kɔn bi wiee nɔ ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn bɛ gua̱a̱th ɛ wee thi̱n. Wee gua̱a̱th nan la nɛy ti ŋa̱c kɛ Kuoth a wä thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn in dee tɛth kɛ lɔcdan. Jiath lɔaac ŋäp kɛ lɔcdan kɛ jɛ kɛ ɣöö ci yiëëd nyiëëth. Wut ɛmɔ tɛkɛ gaat nyiëëthkɛ kɛ gaat döödɛ ti cɛ bä. Cɛ kɛ bany piny kenɛ kɛ nɛn. Kä nɔmɔ da̱k South Sudan. South Sudan thi̱n tɛ thi̱n ɛ kenɛ da̱k. Derɛ wut ɛmɛ dee gaat gankɛ la gaat nyiëëkɛ gaat döödɛ derɛ kɛ nɛn. Täämɛ kä nɛy tin kɔn tin kula gaat döödɛ kiɛ gaat nyiëëkɛ ti ka̱n ɛ nɛn. Wal bä nɛn i̱ thurdɛ bi lɔcdiɛn bi ŋa̱c. Kui̱ mɔ jɛn an latdä wi̱i̱da rɛw. Wut ɛmɛ kɛ ta̱a̱ cieŋ kiɛ ta̱a̱ ŋäcä ɛ la̱rkɛ maar nɛy kɛ jɛ kɛ riɛm. Ciekdɛ mi tekɛ nyamɛ cuali Nyabiey. Nyiman kɔn nɛy ti ɣa̱ wanɛ mɛ cakɛ bi lɛ jiɛc. Cakɛ bi jiɛc. Nyimanda kɛ riɛm. Ciɛ ɣöö nɛnɛ raan kui̱ lɔɔk kiɛ raan ni. Rɛwdɛ nyamɔ cɛ kuɛn ɔ bɛ kä family mi gɔaa. Bɛ kä family mi gɔaa. Kä rɛl bä bɛ kä family mi gɔaa. Na kɛ da̱rɛ wä kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ mat ti jiɛc kä family mi ti gɔw. Rola. Ɛ jɛn nɛn yɛn ma lɔth a rɔɔdɛ. La wa̱a̱ Nyabiey, Nyabiey, Nyabiey. Jɛn ta̱a̱ ben nɔmɔ, mäni gaat kɛ bä. Dɔ̱ŋ bikɛ ben nɔ. Kä mäni gaat gan kɛ bä nɔ. Ruac ɛmɔ, ɛ jɛn ta̱a̱ nan in te thi̱n in lar kɛ. Wanɛ mɛ rɛɛth ci yiëëd jiɛn ta̱a̱ käny. Kä ŋäc kɔn ɛ ci riɛn yɔ kɔn lar nɔ nan ɣöö jɛn. Bɛ rɔ jiɛc gua̱a̱th bi̱i̱. A wa mi cia duɔ̱ɔ̱r lo̱k a naath piny. Ɛ ca lo̱k nɔmɔ jiäk ɛ ben yieen mɛ lo̱k nhial. Kä mi ca duɔ̱ɔ̱r nhɔk a naath piny gɔaaɛ bɛ ji̱ jakä gɔaa mɛ lo̱k nhial. Kui̱ mɔ kɛ ɣöö nhɔk kɔn lät diaal in ca la̱t dee rɛɛl. Ɛ jɛn puɔ̱th. Ɛ puɔ̱th bi Kuoth bi yiëëdɛ kɛ jiɛc run nɛ. Bi Kuoth ni nhiam yɛn cu wär dhieec kä bä jɛ nan diɔ̱k ɛ wi̱i̱ dhieec. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ biɛ wä kuɛn. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ni thiec kɛ Kuäär di̱i̱t ni Jesus ɛ ɣöö nɛnɛ kä ma wä lat yɛn nɛnɛ bi naar jiɛc ni ci ni wut dee rɔ̱t in jiɛc bä kɛ kä puɔ̱nydiɛn dee wä nyɔk jek. Cɛ lat kɛ wi̱i̱ yɛn. Kɛ ŋuɔ̱t ruac yɛn kui̱ yɛn Kuoth. Duŋ yɛn Kuoth. Te yɛn a ŋa̱c ɛ wen nɛ jɛn. Mi pi̱i̱th kaadu. La pi̱i̱th mi ci kɔn i̱. Bi kulɛ wä tiŋ. Ci mi wa̱a̱. Ci dee pi̱i̱th. Ci ben di ŋɛrɛ i̱ kakä. Ken ni yɔk. Ken ni kuut. Kä biɛ kɔm. Kä biɛ wä pi̱i̱th. Cɛ dee dee. Ŋa̱c jɛ gɔaa wen nɛ jɛn mi ci kɔn riɔw, ci kɔn li̱w, jɛn bi kulɛ wen. Kuay ti pi̱i̱th yɛn kɛ, cikɛ ti ɣɔɔc, Kɛ ti ci kɔn riɛw. Cikɛ pi̱i̱th yɛ gɔw ji̱ riɛw. Ba kulɛ pi̱i̱th bi kulɛ wä döŋ. Täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ bi Kuoth kɛ yiëëdɛ bɛ wä pi̱i̱th kɛɛl kɛ nɛy tin ŋäc Kuoth kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ji̱ cuŋni kɛɛl. Ciek mi canɛ gua̱ndan kiɛ dämandan canɛ walɛ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kä nɛy diaal ti ti ci ben ti kɛ ɣöö kɛn ba bɛ wä nɛ ji̱ maar te nɛy diaal kɔn tin ti liɛŋ kɛ ciötdɛ kɛ nɛy tin ca cɔl kä ca ciöt nɔɔk. Wi̱i̱ ruac kɔn lat ɛ wä nɛ ni jɛn ni kɛɛl yɛn ɛ jɔth kä cɛ ji̱ wä rɛ da̱a̱n kɛ mɛ bɔɔr ma̱a̱th dee bi ja̱l wun kɛɛl. Cu jal wun muk wiaa kɛɛl. Kɛ ɣöö nɔ bi Kuoth in an in nɛy ŋuan diaal in ci ti̱i̱ la̱t bɛ kɛ puɔth kɛ nɛy tɔ̱ kɛɛl kɛ riet diaal in can la̱t tɛm pay. Yiëë gua̱ndi̱t ɛ läth gua̱a̱r la la̱r kɛ ɛ ruac Kuɔth i̱ cueecdɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Dee lat ni yɛ ɣöö bä ni. Manɛ kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ riɛm. Mi te nɛy jiɛth lɔcdiɛn, te nɛy te rɛydiɛn nɛy tɔ. Ɛ jɛn ɛ la̱r ɛ jɛn ɛ. Kä maara kɛ jɛ ɛ ɣöö ci nyimanda kuɛn. Te nyaam. La puɔ̱nydɛ nyaam puɔ̱ny. Mar. Jɛn. Täämɛ bi Kuoth in ŋäc ŋuan diaal bɛ te kɛɛl kɛ yɛn nɛy diaal ci ben ti, kä bɛ te kɛɛl kɛ Yiëë Gua̱ndi̱t wä. A jɛn ni dee mat yɛn ciöt Yecu Kuäär ni. Nya Elijah, brother, wɛrɛ nɛ, this is family Elijah Wontɔf. Ŋäc kɔn, ram mi di̱i̱t, jɛ evangelist mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän mi dee kɔn lar tɛkɛ riet kɛ Spanish mi la lar kɛ yerba mala nunca muere. Ɣöö juac mi jiee cɛ la lupɛ. Ɛnɔ. Fa gua̱ndan walɛ mi cɛ jiɛn, dee kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö a ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱ cuŋni diaal cikɛ te gua̱a̱th ɛmɛ. Kä banɛ ŋa̱c kɔn i̱ ti ci duɔth ti raan rɔ la thiec kä raadɛ. Mi kä gua̱a̱du cop. Ɛmɔ cɛ ji̱ kɔn cuŋni. So cop mi rɔɔdu kɛ ɣöö bä kɔn kɛ jal ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ta̱a̱m duŋ cɛ thuɔ̱k. Bi wä gua̱a̱th tɔ̱ŋ ba i̱ wä lo̱r thi̱n gua̱ndan. So mi ci gua̱ndan cɛ wä ɛ lɔcdan. Ɛ jɛ ci jiäk ɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn la gua̱a̱dɛ. Ɛnɔ. Mi dee lat Nyabiey kɛ nhiam, mëë cä ben wan bɛ kä Canada, jɛ ram mëë cä jɛ kɛ nhiam kɛnɛ gua̱n gɔaalɛ. The first time ɛ jɛ dhɔr Abraham, tekɛ ɣɔl mi ca lɛl thi̱n. Mëë cä bi jiɛ, ca ŋä jiɔ Nyalam, ɛn ɣöö Nyabiey, ɛ ciɛ gat nyimaara. Gatluak Thaar kɛnɛ Gua̱a̱r kɛ Gat Mɛlɛl. So mëë cä Nyabiey cä bi ji̱ la cɔalɛ jɛ i̱ ciɛ gatdä. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ dee cɔɔl i̱ dämaar. Lakin kɛ ɣöö mi ci ciɛ gatdu mi ciɛ bi ji̱ kiɛ ciɛ dämuɔɔr kɛ gua̱a̱r di̱t i̱ du dee cɔɔl i̱ ciɛ gatdä. So Nyabiey la cɔalɛ jɛ ciɛ gatdä. Mëë cä bɛ wä kä Sudan kɛ 2014, kɛ kuën dämaarä Dɛŋ Elijah. Cuɔkɔ wä luaak Kuɔth before kuën. Mëë ca wä cop, wä kɛ riet. Thuɔ̱k palä, mëë cakɔ ka̱a̱c raar, cuɔ wä jɛ kɛ gua̱ndan. Ɛ jɛ ram mi ci ben thuk duëël, mëë cä thuɔ̱k kɛ riet, cuɛ ŋä lip. Mëë ca ŋä lip, ca ŋä jiök Nya Elijah ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä inɛn. Kä ɣän kɔn guur, nak ciaŋ guur. Amäthda. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ lar ram amäthda kä ka wa̱a̱ni my friend. Tɛkɛ term di̱t. Lakin mi ciɛ lar dämaar. ɛ ciaŋ. Cɛ ŋäc ɣöö Elijah dämaar. Cakɔ ja̱a̱l kɛ gua̱thni ti nyin ŋuan kɛ SPLA. Kä ci ciaŋdɛ cä mɔ kɛ ɣöö ciaŋdɛ pa̱a̱thɛ kɔnɛ jɛ. La gakɔ bakɔ wä nhial kä bakɔ luny piny. Cɛ wä mëë cä mɔ kä Elijah. Kä nɛy tëë cakɔ cieŋ kɔnɛ kɛ. Nhakɔ kɛɛl kɛ jɛ. Mi cɛ gaak kɛ raan kä kɔn ni ti kɛ cakɔ gaak mi cakɔ wä jiäk run la nɛɛrɛ ji̱. Cɛ i̱ la pälɛ kä mi cɛ i̱ liŋ ti kɛ riɛk bi Elijah bɛ ben kä jɛ. Kä kɛ nyin siasa la gaak kɛ naath bakɔ gaak ba wä nhial. Ciaŋ mɔ cä mɔ. I hope yɛn gaatkɛ ti cä nɛn ti ka bɛ ciaŋ gurun kä bɛ tekɛ ram mi tekɛ ciaŋ gurun. Cu lɔcdä bɛ tɛth kɛ ko̱ŋ ɛ cɛ kɔŋ kɛ mɔ. Kɛ kɔn nɛy tëë ci gua̱nikɔ ci kɛ mal jiɛɛn. Dakɛ kä nɛy ti nyin ŋuan ti tit ɛn ɣöö nɛnɛ bi raan bɛ i̱ luɔr kɛ luɔr ɛn ɣöö nɛnɛ ram mi te gua̱n thi̱n cuɛ ŋä luɔr. Ram kɛl kɛnɛ ma ta̱y ruɛɛ kɛ wut i̱ cɔal i̱ Luɔk Guet mɛ yɛ cop kä South Sudan. Jian ɛ kuɛyɛ ɣän cä wä kä Cuba ɛ ŋuɔt ɛ kuɛyɛ ɛlɔ̱ŋ. Kuayɛ mar ti nyin ŋuan kä kuayɛ nɛy ti nyin ŋuan. But mi ci lo̱c cäŋ kä ci guur ci jiɛ thɛl kɛ jɛ kä ci ram mi di̱i̱t kä nɛy dee ri̱c ni guuri mi ci jiɛ kä cɛ yi lo̱c kɛ tɛth luaac kɛ Hamas bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Ta̱ guur tɛtɛkä cu lɔcdɛ cuɛ tɛth kɛ nɔmɔ. Min dɔ̱ŋ mëë ca kuɛn dämaar dee Elijah mëë ca bɛ la̱t. So bɛ ka̱m masuliya ɛn ɣöö bɛ gua̱a̱ra ni Elijah bɛ cuɔk thi̱n. Kä cuɛ cuɔ̱ŋ mi kɛ pek dɛ kɛɛliw. And then cuɛ ruac mɛn wee ci kuɛn cɛ thuk. Kɔn kɛ family mɛ ɛ cäŋ kakɔ daap kɛ riɛm. Mi cä bɛ duny kä Canada. Ka ɛn a i̱ jɛn gua̱n nyabiɛ kɛ ɣän kuec naath. Cuɔ liŋ ni jɛ gat ma luɔk. But mi cä bɛ cop in gua̱a̱ mɛ. Kɔkɔ bä mɔɔk kɔ dämaar ni nyuɔ̱k jiö. Ram ëë cuŋ gua̱a̱ kuɛn ŋi̱i̱c jɛn gua̱n nyabiɛ. Ni cäŋ ɛmɔ nyabiɛ ka ɛ nyuɔ̱k codä. I̱ ciɛ gatdä cä cɔl i̱ nyɛ gua̱a̱ lɛn. Kɛ ɣöö gua̱n mëë cɛ nyuɔ̱th kɔ kɛ cuɔ̱ŋ ëë ci cuɔ̱ŋ jɛ gua̱a̱ kuɛnda cä ŋa̱c i̱ ɛ gua̱a̱r. Maar kɛ riɛm gɔaa, lakin ciaŋ mi ci na cikɛ ciaŋ gɔaa. Bumɛ actor kä cuɛ yaŋ cuɛ luny kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi ci mi kuɛn raan kä ci yaŋ ciɛ luny gua̱a̱ kuɛn raan ci maar ci te thi̱n ciaŋ ŋi̱th kɛɛl. Mɛn gaatkun bikɛ piɛth kɛɛl. You know, so an walɛ cuɔ̱ŋ on behalf of Elijah. Gua̱ndi̱t ɛmɛ a gua̱a̱r mëë cäŋ ëë ci tɛɛth kɛ jɛ. Ci lɔcdɛ yɛ jiath kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë kuak ɛmɛ go̱o̱rä kɛ kɔn nɛy ti gua̱n kɛ mal ɣöö ɛ ɣöö derɛ te thi̱n ram wä bum kä kɔn kä nuɔ̱ɔ̱ri kä ram wä bum kä usrɛdä. Fa kɛ ɣöö ca ran a gak kɛ piny kɛn ɣöö ci mission dɛ ka̱m kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thuɔ̱k kä cɛ lat a gɔaa ci Kuoth ɛ cɔɔl. Ɛnɔ. So ci Kuoth ɛ lɛl go̱o̱l ɣöö bɛ dueer ta̱a̱ni kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱th cɛ lat. Fa a lɔcdan a jɛ tɛth kä ruaacni diaal ti canɛ liŋ kä nɛ kɔn. Thilɛ ram mi ci yɛ lar ɛn go̱o̱l nɛ i̱ gua̱ndi̱t i̱ ram mi jiɛ. Kä thuɔ̱k la wa nuɔ̱ɔ̱ri mi ci ŋa̱ mi cikɛ ruac ca raan lar kɛ ram mi jiɛ, lakin kɛ ti nɛy diaal ti ci wä gua̱a̱m cɛ dee yuth thil ram mi tɔ̱ŋ dee ruac mi jiɛ dee yɛ lat kiɛ deri täämä kek mi thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ram mi gɔaa kä cä nɛn kɛ waŋdä. Fa mi dee lar kɔn kiɛ mi dee lar Nyabiɛ, Nyabiɛ, cɛ i̱ bä cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca i̱ cuɔ̱ŋ ŋa̱. Kä ti ca lat bä ɛ nɛy ti ci cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n nyam mi bum bum. Ɛnɔ. Mëëdan rɛy cieŋ nuäärä mi ci dap kɛ nyal kä ciɛ nyɔk kɛ nyal kä ciɛ nyɔk kɛ nyal bɛ wä cä dap. Lakin kä ciaŋ walɛ mɛ kɛ te kɔn thi̱nɛ nyier bumkɛ. Kä gua̱ndan pay ben ala Peter ŋäc kɔn ram ɛ no̱o̱ŋ jɛ nyal. Nya bänɛ jɛ no̱o̱ŋ gua̱n gua̱a̱mɛ kɛnɛ man. Kä ka lel bänɛ ti nyin ŋuan so kɔn nyier bum kɔn. Min dee lar ji̱ kɔn ji̱ ti tɔ̱ ti gua̱ni kɔn kɛ gual ti dit. Cɛ bä lar ji̱ kɛ ŋa̱c jɛ la lɛ ji̱ kam ni gual gua̱ni kɔn. Ɛ kä bum kɛ wä kuath. Anyway, ka kä Sudan war ti mi jɛn kɛ ciɛ kɛl. Lakin mëë cä wä luny jɔk cä jiɛ wä cɛ kuɛn kä ci lɔcdä yɛ tɛth. Kɛ wä mɛ wä wakä Sudan la jiɛ wä rɔ rɛy gaat maar. Kä kam nɛ wä sreni kɔn dee jiɔni ji̱ continue like that. Kä dhɔrun gɔr guur guur ca la dee bumɛ a jɛ bum forever. Kä jani nɛy diaal bi lɔcdiɛn bikɛ tɛth kɛ ji̱. Dee lan wä nɛnɛ guara. So rest in peace. Kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ kɛ ma ca ka̱n. Thank you very much. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Gɔaa mi nɔŋ di lar. Di lar gua̱n jiɛn kɛ mi di gɔaa. Ɛn cɛ ben luaak ala ɛ ram a lɛp luaak. But cɛ dee ben tuac, cɛ dee ben rɛy luaak. Hallelujah. Hallelujah. Cɛ gɔaa kɛ wee cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ thaak mɛ. Ala ɛn cɛ bi rɛy luaak. Mi la naath nyuur kɛ kui̱ ram mi ci yiëë jiɛn mi gɔaa. Ɣöö yɛn i̱ ti tëk. Bia tëk mɔ bi yɛn i̱ nyath. Jɛn i̱ go̱o̱rkɛ min kua wäni a kɔn i̱ ti kɔn diaal. Ɛ ɣöö ɛn ram mɛ ɛŋu dee lat ɔ? Ma lat ti diaal tini kɛ kui̱ ram dan ci yiëë jiɛn kɛ ram mi gɔaa. Kä mi kualɛ wä ni ɛŋu ba lat ɔ? Hallelujah. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ kɛn kɔn go̱o̱rkɛ. Kä tëk naan ci na ben thi̱n walɛ. Ɣän bä lar Baibol ya gua̱a̱m go̱o̱r ɣä minit dɔ̱ŋ bi ka̱r. Baibol mɛ bɛ kuɛn kä ram bɛ kuɛn ɛ Tibitha. Tibitha riet mɛ ɛ Yecu. Jɛ lar kä Luk cio̱k 6. Ku la bäth 43. Cɛ wänɛ jiath kɛnɛ dɛy kɛ. Thilɛ jiath mi gɔaa mi kui̱r kɛ dɛy ti jiäk. Kä thilɛ jiath mi jiääk mi kui̱r kɛ dɛy ti gɔw. Kɛ ɣöö jiath ŋa̱ckɛ jɛ kɛ dɛy kɛ. Aleluya. Aleluya. Go̱o̱r jɛ bi wä kuɛn gua̱a̱ wä jɔk. Riet ni riet mɛ. Ɣöö ba raan ŋa̱c. Cikɛ riet lar ji̱th jɛ. Jiath ba ŋa̱c kɛ dɛy kɛ. Dɛy dee kɔn a kui̱rɛ ɣöö ci ŋɔp cɛ dee kui̱r kɛ dɛy dɔ kɛ dɛy jiath bi dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi gɔaa bɛ län ti gɔw. Amäni dɛy ku kä mi ji̱ ram mi jiääk bɛ län ti jiäk. Mi lar ji̱ gua̱ndi̱t ŋäcni ɛ kɔn diaal ŋa̱ckɛ ciötdɛ ɛŋu nak ɛ kuɛɛr. Cɛ tekɛ kɛm mi gɔaa mi ci ro̱l Nuääri cɛ jɛ rɛt. Ɛ kɛk ɛ gɔaa mɔ. Ca piɛɛr kä ji̱. Mi lar Baibol ma jɛ ba jiath ba ŋa̱c kɛ dɛy kɛ. Kɛ dɛy dee kɔn ɛ kui̱rɛ. Tëk naan ci tëk ji̱ rɛy Nuääri wanɛ mɛ. Nyuth ni guur mɔ. Aleluya. Aleluya. Ɛ wee ba raan cal. Mi lar Baibol ɛ jɛn mi ci ni kɛ nyumandan. Mi lar ni mɛ ti bithɛ. Ɛ wee jɛn ɛ jɛ lak ti ci gua̱n di̱t ɛ lar. Ɛ jɛn wee kɔɔr. Ci too late. Aleluya. Min tɛk luɔtdɛ kɛ jɛ mëëdan. Mëë ci Dak Duɔ̱ɔ̱p bi cuk mëë cɛ ben kuäär kä Makal. Kä cɔal kɛ jɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p bi cuk. Ɛ kɛn mi di̱t ni jɛn lo̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p bi cuk. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ gat mi cia kuäär kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ciötdɛ. Tɛth lo̱c nɛn ti nyɔk ŋuan kɛ ciötdɛ mɔ kɛ kɛk naan bi thi̱n. Guur mi cɛ mi gɔaa mi cɛ jɛ lat. Go̱o̱r jɛ wä kɛrɛ tɔ dhɔaarun cuɛ ceny. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p naan bi kulɛ dry kɛ ɣöö bi ŋɔak bi ŋa̱c. Mi thilɛ mi gɔaa mi pɛr rɔɔdu kɛ jɛ rɛy dhɔaarun. Ci mi gɔaa dee mi luäŋ lät ni naath. Cɛt kɛ guuri cieŋdun. Ɛ jɛ leadership. Ci leadership ciɛ ni mɛ mɛ car mi jɛ wanɛ. Ɛ your character. Kɛ ɣöö biɛ maintain ɣöö jɛn cɛ bi gɔaa. Kä ca bi cal. Kɛ ɣöö cɛ wä jal kɛɛl kɛ mɛn ti jiäk. Gɔŋ kɛ naath. Aleluya. Ci dun a preach dun a kɛn wɛɛt mɔ ka̱m ni ji̱. Kan ma lual mi ŋäcni rɔ jɛ kɛ Nairobi. Ŋäcni ciötdɛ kɛn wä di yɛn bi dee kɛɛl kɛn wä di yɛn bi nyuur kɛɛl. Ciɛ dee believe. Dee ma rɔ lar kɛ thuɔ̱k. Ala kua̱r ti ruec rɛy lɔɔkä liɛŋɛ kɛ ro̱l ji̱ keny. A mi ca gat ran mi ca bi jek. Bɛ ni diaal wä yɛ gat ŋa̱ ŋu mi la lar gat luɛc jiökɛ. Ciöt gua̱n cɛ dee näk. Aleluya. Ko tëë lɔc nath kɛ jɛ ko jɛn gat luɛc jiök. Bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ci bi dak. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p naan lat ruac naan kɛ jɛ. Ciöt guur. Ɛn ɣöö ba ŋa̱c rɛy Nuäärä nɛmɛ. Cakɛ ŋa̱c kɛ ji̱. Ram mi kui̱ guur ci ji̱ ŋa̱c. Aleluya. Bi lan tiɛɛr lɛt rɛy community kä kɛ jɛ. Ɛ jɛn ti kɔn ɛ kuɛn kä buk guur. Guur cɛ bok cɛ jɛ lat. Wär kä bok guur. Ni ri ŋuan ɛ kɛn lɛ kɛn a go̱r wen ɛnɛ mëë ci gua̱a̱n ɛmɛ lat guur cɛ jiɛɛn ɛ tɛmɛ. Ca yuɔ tɛm. Aleluya. Lɛn ɛ lät gɔw rɛy ri̱niku ba i̱ nyɔk ɛ kek. Cikɛ kek naan ca guur ca kek jɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär. Thilɛ mi di̱i̱t mi bɛ bä lat. Dɔ̱ŋ ni tɔt bä ruac tɔ. Lo̱ wä nɛ Da̱ŋ family. Gɔlɛ wä nɛ bä rɔɔdɛ jiɛc kä bi kua̱r. Wal tekɛ cuŋ a guamɛ bä kua̱r, kua̱r lɔk bä ben. Bɛ yɛ bä dress kɛ 2 minutes. Kä kɛ kɔrɛ gɔlɛ wä nɛ bi family kɛ bi bä ruac wä jiɛc. Tëëkɛ message mi cɛ la lɔw mi bɛ kulɛ jiɛɛn. Tëëkɛ diet kɛl mɛ dee yɛ bɛ lat yɛ mɛ ŋäc mi ca lat. Mɛ nan ruac mɛ dee lat kɛ daw bat kɛ wiaa kɛ daw moc riet kä tɛn ni kɛ riet distance nɔŋ bä can wɛl kɛ mɛ rɛl di. Wiaa moc wä bä kum. Di da̱a̱r rɛw di bä cɔl. John Wi̱cɔl Cuaŋ kɛnɛ John Waat Col. Malɛ. Wa ɛn bä. Cɛ bi lɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Wurɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ci na ruac ni wän maar ni man nyabi maar ruacda kä nyimaar. Personally ŋa̱cä kɛ rɛ ma luaal kɛ 85. Mɛ yin a ka̱c dɔ̱ŋ. Gat Malual. Ca lat i̱ ɣöö min ji̱ li̱w i̱ ba gɔy ku lat. Tin diaal lat kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi mat kɛ thi̱n kɛ thuɔ̱k kɛ diaal. Kɛ ɣöö mi dit ɛ kɛl. Gat Malual mɛ ci gua̱a̱th cop ɣöö bi yi̱t ɛ bi jiɛɛn. Tɛkɛ message mi ci ben mi ca lar ɣöö ni a lar kɛ. Taban kɛ kɔn ɣä Christian ni kä ŋot ɛ bä. I think Mundɛŋ ɛ symbol kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Te cieŋ mi ci ruac ca cɔl a Kuoth. La te nyuur ciɛ la bi la ker bi la la kä. No. Mi ca rɔ jiɛc. Cɛ wee mi thiec mɛ nun ɛ kärma. Tɛ ram yɛ kɔŋ lat jɛ mi da̱a̱n ram ɔ kän a wä lɛ. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ cä ruac kɛ nɛy dee kɔn. Bi tha̱a̱c ɣöö ca liŋ rɔw diaal te bän ɛmɛ. Cä ruac kɛ nɛy dee kɔn ti lat kɛ ruac ɛmɔ Gat Malual mëë ci Gat Malual mi thiec kul liŋ. Wur mi yal kaŋ puɔ̱r ruac ci nɛy ruac kɛ ta̱a̱ dieth däman. Wur mi yal tap lo̱c ca ci nɛy ruac. Gat Malual ca jiö mat. Lɔw ti mat kɛ. Kä ca jiö bä ɣöö mat ɛmɔ lätni jɛ. Kä ɣän bä ɛ ram ɛ ruac i̱ ɣän Dɛŋ. Cɛ rɔ cɔl Dɛŋ kä cɔl ɛ Dɛŋ. Mi tekɛ yɛ riek kɛ ɣöö tämɛ mi cia riek guiy. La guiy ni ɛ kɔlɔ kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Riek da di̱t ɛ di̱t rɔ lɔ̱ŋ di̱t ɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö riek dan ci Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛ. Ca duɔ̱ɔ̱r bɛ la ram kɛl mëëdan ni cu lɔw riŋ kɛ wuɔth juay. Kä riɛk Jopɛ mi cia ca luɔ̱ŋ kɛ lat. La rul lɔk mɛ ŋäc nɛy mɛ kuɛy nɛy. Ciɛ jɛn ta̱a̱ pac kɛ ni cuay, kɛ ni cuay, kɛ ni cuay. Kä cuɛ mɔ li̱w nani cia. Ca Gat Malual jiö Manaus kɛ bi ruacdä kul cia. Ca jiö Manaus. Gat Malual cɛ la ti puc. Cɛ lɔ wee wä cɔɔl. Mɛ wee li̱wɛ. Li̱wɛ rɛy dolä mi ci Kuoth ɛ cɛ cɔɔl cɛ lɔw diaal ɛ wee cɔɔl lɔw diaal thilɛ wee a yuö thilɛ wee a ji̱ thilɛ wee thua thilɛ wee ŋa lɔw diaal kulu. Cɛ wee jiö banɛ mat banɛ ja̱a̱ŋ kɛ. Wee wanɛ mat ji̱ mi nuɔ̱ɔ̱ri kul ja̱a̱ŋ kɛ. Gat Malual a lat ɛ kun a wee kun a kɛ resolution. Resolution dɛ dɔ̱ŋ Ba kulɛ complete ba resolution tin ca gɔ̱r ba kulɛ gɔ̱r. Gat Malual wä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. La wä message mɔ. Ɛ tɔ̱ŋ yɛ jɛn message in mi jiöni jɛ nɛ mɛ lɛn jɛ kɛ bi jiɛn. Kɛ mi yalɛ jɛ Musa. Cu Kuoth ɛ jiö ji̱n ɛ ni na Musa. Ji̱n ci ku gua̱a̱k na. Lo̱ni Joshua. Joshua lo̱ni jɛ. Ba bi ka̱m la jɛ ni dim. Ji̱n ci cu. Kɛ mëë ci na lɔ duel wi̱dan cuɛ bä mi jɔk piny dɛ te ci kukɛ gɔ̱r cuɛ bi bo̱k na kɛ cɛ gaak. Cu Kuoth jiö i̱ kä ci duel wi̱dan bä. Täämɛ Gat Malual. I think ɛn ɛmɔ kɛ ruaadɛ ɛ kɔk. Mi nyuth ɛn a ɣöö nɛ jɛn. Ciɛ ɣöö tɔ̱ŋ ɛ ic kɛ ruaadɛ tɛk yi̱ malä. Kɛ ruac cɛ lat ni a cɛ na jiök mi la palä. Mëë lät ni tëë ci duɔ̱ɔ̱r jɛ. A kuɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ nɔmɔ ci Gat Malual ba̱ny piny kɔn ci nɛy nɛy kɔn tëë cɛ jiök lat lat ɛmɔ. Ci na jiök kä mi a tämɛ kɛ yɛ dhol tɔ̱ ani ci yɛn dit ci yɛn ɛ dit kɛ kɛ tha̱a̱ŋ yɛn dit kɔn kä yɛ wä dit ka thil. Ti dit ni Gat Malual. Ci na jiök tämɛ ɛ message ma lat jɛ. Kɛ mi wiaa päl baŋ nɔ ciɛ lat. Kä ci Gat Malual ɛ cɔl kä cia bɛ lat kɛ Gat Malual kä yɛn ɛ da̱ŋ bäk kɛl ɛ cɔl. Ɛ wulä ni jɛ na bia kulɛ luaar thil mɔ. Nɔmɔ tämɛ na lät ɛ bä wut. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bä. Bia rɛy bä. Kɛ ɣöö nɔmɔ ci Gat Malual ɛ ba̱ny piny kɛnɛ thuk. Ca cɔl ni jɛ kä cɛ ɣɔn. Kä cɛ wä thuɔ̱k kɛnɛ thuk. Aleluya. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni ruac la bɛc yɛn mi kiɛn rial kɛn wi̱i̱ bi riet. Bä la Kuoth riet ɛ wä nööŋ. Ala ɣän kɛth lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ cäl mi ci Gat Malual ci yiet ɛ ji̱, lakin Gat Malual kuɛy. Ba tɛkɛ kɛl mi jiɛth lɔcdä lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca mi moc kɛ riet bä la. Mi nhiam Gat Malual duɔ̱ɔ̱p Bayböl ŋa̱c thi̱n ɣöö ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri lät kä dic ni lät kä ram mi lo̱k yak. Ɛ 2013 mi ci riɛkdan tuɔɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. 2013 mi riɛkdan tuɔɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ Makal cɛ biɛt ɛlɔ̱ŋ cɛ jia̱a̱ny kɛnɛ Malgak. Ram mëë jal jɛ kä bɛ tuɔɔk ni ɣöö bi na gak kä Makal ba ko̱rɛ da̱ŋ loc. A Gat Malual cɛ gat däman jiö yɔl ma ca nuɔ̱ɔ̱ri bi na kɛ ti thi̱n, aleluya. Amen. Ala nɔmɔ wa cä ŋa̱c ni ɣöö nɛ kula leader min cɛ yio̱w lɛ wä nyɔk lo̱k mɛnɛ. Ɣän min go̱o̱rä bä la lɔw mäth. Ala ɣän mëëdan ti̱i̱dä kɛɛliw ni mëë piɛthä. Mi nhɔakä lɔ̱ŋ la nhɔakä ɣöö di na tekɛ unity, bi na te kɛɛl. Ɛ jɛn tëë cä pi̱i̱th rɔ ni cäŋ kä jɛn i̱ bä pi̱i̱th rɔ rɛɛl kä jɛn i̱ bä pi̱i̱th rɔ luaak Kuɔth. Lakin cɛy-tan tɛkɛ nɛn kɛ. Alɔ mi cɛ i̱ guic ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee na luäk. Bɛ ji̱ moc kɛ ɣɔɔ ni mi kuäär kɛ ji̱. La ɣän bɛ ta̱a̱ kä Canada, ta̱a̱ kɛ riɛk ti mi di̱t jɛn mi kui̱r kɛ ɣä. Mi thil nuɔ̱ɔ̱r mi tëë jɛ. Cɛ kɛ jakä ɣöö nyin nuɔ̱ɔ̱r ɛ bä. Cɛ path peth, lakin la thiec Kuoth ɣöö there will be time. Mi bɛ thuɔ̱k riɛk mɔ bä nuɔ̱ɔ̱ri lät kɛ. Aleluya. Amen. One day cä bɛ thuɔ̱k. Bä celebrate kä bä lar yɛ mɛ yiɛn ɛ ɣöö pen ɛ ɣöö nɛ dee nyin nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la lar kɛn wal dikɛ. Ɣän mi go̱o̱rä bä lar yɛ lɔw kä bä lar nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin ɣän mi tɛɛkɛ ti tuɔɔk la tiɛɛdɛ kɛ la kuɛ̈nɛ kɛ. Now bɛ ci mal bɛ cɛ ben kä Junub. Tɛɛ nɛy ti cɔp kɛ ŋuan. Kä lɔw ti ci li̱w. Kä guiy guiy kɛ la direction la li̱w kɛ kɛ tämɛ. Ɛ similar. Ala wä mi ci raan gua̱a̱th jek a kuälar. Gat juaari ni ŋuɛ̈tdan mëë li̱w. Li̱w ala wä tɛɛrɛ i̱ malä ciɛ ma lat kɛ bandit. Ni mëë cɛ thɛk wä bɛ malä bɛ conclude ciɛ li̱w. Mi ka̱a̱c kɛ bi raan ŋa̱rä. The same thing kä gat do̱ŋ kiɛ tɛni. Mëë ci gat, mëë ci bandit, mëë ci jiɛn jiɛn gat juaar ca mal mɔ wä bɛ lɔŋ bɛ kɛ rol. Ca nyɔk käm gat do̱ŋ. Kä ca käm gat do̱ŋ bä ca moc kɛ position bä. Ɛ kum. Ni mëë jɛn lɛl ɛ mal bɛ cop ni ɛ guɔ̱ɔ̱n nan cɛ cop thi̱n kä bandit wä nɔmɔ. Ci gat do̱ŋ cɛ li̱w. Lɔcdɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ. Yani mëë ci gua̱n di̱t mëë ci jiɛt ɛ jiɛt. Ɛ ken gua̱n di̱t ni yiëëdɛ jiɛn. I think nɛy ti ŋuan ŋäc kɛ man a gat Kuɔth. Man a gat Kuɔth gua̱n. Mëë ca ka̱m buɔ̱m kä ɣa̱c ɣöö cɛ lät ti gɔw ni kɛn cɛ bä la̱t. Kenɛ gua̱a̱th kenɛ thuk cɛ li̱w. Tämɛ ca mat ca nyɔk ka̱m gua̱n di̱t ɛmɔ. Ca moc kɛ gua̱a̱th kä kumɛ kä jɛ ram mi ca rial kä bi lɔw bäkɛ bä rol. Cɛ li̱w. We need to work and we need to pray. Tɔ̱rɔ̱ kɛn la go̱o̱r kɛ mi kɛ yɛn naath. La yɛn sit back bia nyuur mi tuɔɔk what is going on. Kɛ mi bi ram mi bi dee kɔn lead mi dee kɔn luäk. Kä kumɛ kä dee kɔn ŋi̱i̱c mi ba cukɛ ni a guɔ̱ɔ̱m ɔ cɛ puɔ̱th bi naŋ bɛ li̱w. There is something going on, people. Ɣän i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä lɔc nɛy kɛ pal. My request to you, yɛn lɔc, yɛn my fellow lɔc Nuɛr. We need a conference. Mi bi kɔn ruac thi̱n. What is going on? Aŋu la riɛk kɔn canɛ duer Junub. Mi bi raandan mi gɔaa mi ŋa̱c kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba ka̱m mi di̱i̱t mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri lät kä dee Junub luɔt kä bɛ li̱w. Ɛ ken ɛn cam ɛ ken ɛn lat bä. Then there is something going on. People. We need unity. Yɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri as a Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba i̱ ŋu tuɔɔk. Taban koi ɛ jɛn ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri zat. Ko̱mi la riɛkdan mi canɛ tekɛ riɛk. We just blaming. Canɛ nyuɔ̱n ɛ bɛ̈k banɛ thiec why ŋu tuɔɔk ɔ. Nɔmɔ yani nɛɛnɛ kɛ society Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛɛnɛ society diaal community ɛ bi tuɔɔk. Yɛn community nɔmɔ la yɛn nyuur bia rɔ thiec ɛŋu ni ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. It's time ɛŋu ni ɛŋu thilɛ mi thiec kɔn rɔ kɛ jar mi la kɔn ɛ jakä dee pinyɔ banɛ dhiac ba ŋu bi nyin kɔn ɛ dhiac ɛŋu. Ala question ɛmɔ mi cɛ ya thiec yɛn society nɔmɔ cia dan. Ɣän bä duundä conclusion ɛ nya pieni nya rest. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä Kuoth tɛkɛ lätkɛ. Ala min guic kɔnɛ kɔn human being ci jɛn guic Kuoth kui̱ mi. Min guic kɔnɛ min go̱o̱r kɔnɛ kɛ lɔcdan ci jɛn guic Kuoth, Kuoth ɛ opposite. Dɔ̱ŋ bɛ raan naŋ kɛ ɣöö ram mɔ cɛ jɛ go̱o̱r ɣöö society ɛn mɛ derɛ ti. Ku thaban level canɛ cop thi̱n. Level ci bäni cop thi̱n. Ɛmɛ derɛ kɔn luäk thi̱n. Rɛw dɛ bä ɛmɛ derɛ society dan luäk thi̱n. Ku mi jiök kumɛ kɔn thi̱n kä bänɛ mat kä bänɛ mi lɛl. Ma jɛn la go̱o̱r kɛ ɣän ɛ kɔn lɔ. Nyuɔ̱n ji̱ Kuɔth. Lɔc na kɛ pal ku nɛy dɛ ŋuan ti ci li̱w di. Kan thilɛ kɛ different run ikiɛn. Rɛy run ti li̱w kɛ. Ɛ bä ɛ guiy ɛ bi̱i̱ ni nɔmɔn kärɔadä. But mi ɣän mistake is okay. Kä mi ciɛ jɛn nɔnɔ, there is something going on. Memorial service. Ci thaakdan jɛ kulɛ wä. Ku kɔn a bä late kɛ wä banɛ ben kɛ time. Cäŋ nan wanɛ time nan, mi wanɛ time nan ŋa̱c, ni nyin kɔn diaal bikɛ wä. Tin diaal pay la dee jɔn wa. Kukɛ rɔ late. Tëë te lat kɛ gat cap, duŋ mi tëë thi̱n dee muc kɛ gua̱a̱th. Gat cap tëë kɛ ti cɛ lat kɔn, kä cɛ lat bikɛ tuɔɔk, kä täämɛ cikɛ tuɔɔk. Kä täämɛ gua̱a̱th kɛ bi family, kɛ rɔɔdɛ jiɛc, bia ben nhiam gua̱a̱mɛ. Da community, bɛ wä nɛ family kɛ ni wä bɛ wä go̱rɛ yɛ guamɛ, kɛ guamɛ so. Te kɔn ca lɛt kɔn nuɔri, bɛ wä nɛ banɛ kɛ bɛ answer. Malɛ. Malɛ Nuɛr kä muɔ̱ɔ̱n. Malɛ South Sudanese. Wa, ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ min canɛ liŋ. Kä nyuc ciökä 9. Bäth diɔ̱ɔ̱kdiɛn wä piny. Cɛ lar i̱ cäŋ li̱eth ɣɔaa ni jɛn kä cäŋ däpä. Kɛ ɣöödi Cäŋ li̱eth jɛn gua̱a̱th ɛn ba lät ku diaal tin ci lat kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ tim kɛ kɛ. Nɛy rɛy yɛn wäri diaal ti cia cäŋ kɛ cia mɛk. Ɣöö bia la̱a̱c David. General David, na bä luaak ɣöö bia support. Ɛn banɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan banɛ tet. Banɛ lɔ Nuɔ̱ɔ̱r community banɛ kɛ tet. Banɛ Uror County. Ɛn bek wur jɔal i̱ David ɛn wal ɛmɛ thi̱n banɛ tet. Ciɛ kɛ min canɛ liŋ. Ci ji̱th jɛ lar ɣöö a ram wä thok duël in, a ram wä thok duël in. Ti kɛ gua̱a̱th mi bi thi̱n, ɛn gua̱a̱th mini, ɛn mi lo̱c jɛn gua̱a̱th nan, ɛn bi tëk di guäär jɛ. Ci David cɛ lät kɛ diaal cɛ kɛ lat. Bɛ kä Uror. Cɛ Junub Sudan cɛ lät kä. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan cɛ lät kä. Cɛ Lɔw cɛ lät kä. Amäni gua̱a̱th bɛ thi̱n cɛ lät kä la Uror. Dee gua̱a̱th tɔ̱ dee lar nɛnɛ dɔ̱ŋ ca lat bä. Kä nɛy ti kɔn ci ruac. Ni ɣöö ci bi rom kɔn ca lat. David ɛ wur mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lät ti la lat kɛ raan cɛ kɛ lat. Ti luɔk naath. Cɛ lät la lawyer kä community. Cɛ lät la kär. Ɛ kuël ɛ tuɔɔk jɛ mi thul kä ɣöö bi la raan. Cuɛ tuɔɔk ɛ la kär. Cuɛ ni luk. Thil ram mi cɛ mi ruac kɛ duer. La käm ran cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ram mi te duer bɛ kam duer. Nɔmɔ dee yɛn patet David ɛ lat kɛn mi cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ci David cɛ lat ɛmɔ cɛ lat cɛ mac ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ luäk. Cɛ wee ɣän bä community bä nyɔk ɛ nɔŋ kɛɛl kɛ luaak Kuɔth. Cu David cuɛ wä evangelist luaak Kuɔth. Cuɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan cuɛ lät kä, cuɛ Junub Sudan cuɛ lät kä. Dee yɛn ɛ patet. Ci David cɛ lat. Cɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ a kui̱ jäkä dääk jɛ kɛ nɛ kun. Biɛ dääk kä kɛ kɛ ɣöö run bi do̱r dɔ̱diɛn ben rɔ pith. Ci David cɛ wee bä gaat ma diaal ni ti tɔ̱ bä kɛ jɔɔny kɛ ɣöö bä kɛ luäk kɛ ɣöö bi Junub Sudan bi raar. Ci David cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudan, ca South Sudan ca ka̱m raar. Mi lot rɔ bia David bɛ patet. Ti diaal ni kɛ ŋuɔlɛ. Ɣöö ci David cɛ jiɛɛn cɛ kɔn ba̱ny piny. Ciɛ jɛ luaac ɛ tɛth luaac kɛ ɣöö cɛ lät kɛ diaal cak lat. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋot kä David kä nɛ lat. Ci David cɛ karkɛ cɛ kɛ ba̱ny piny. Ti ba wec Nuɔ̱ɔ̱r ba lät kä, ba Junub Sudan ba lät kä, ba wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba lät kä. Mi lot ɣöö nɔmɔ ɛ kɛl ci David cɛ lat bä cɛ ba̱ny kɔn. Ɛn i̱ patɛ David patɛ tet. David a raan community kä mi la cuŋ kɛɛl kɛ community. Ŋäc kɔnɛ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ community ɛ luaŋ mi ni̱ni kuɛl ɛ lat ɔ. Dee tet kɛɛl dee rɔɔdɛ path. Ci tet kɛɛl cɛ rɔɔdɛ path. Ci David cɛ lät kɛ diaal cakɛ lat. Cɛ tuac ɣöö bɛ kɔn nöŋ kɛɛl. Mɛni mɛ cɛ bä jiɛɛn a raan malä kä ɣöö bi Junub Sudan bɛ bi raar. Min dɔ̱diɛn, David is a hero. A hero kä South Sudan. Ɛ hero. Ɛmɛni mɔ cɛ tɛth ni David ɔ. Yeah, he is a hero. Because cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yieen ni ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mi ci nyuur gua̱a̱th mi te David thi̱n, ci dämɛ pi̱eth buɔrɛ ɛ wur mi cieŋ naan ɛ tok gua̱a̱th tɛth thi̱n kɛ ti gɔw latdɛ. Te diaal dɔ̱ lät kɛ kɛ lɔc gɔcdɛ. Ɛ jɛn cia nɛn jɔw. Ni kä kar kɔn ɛ ba̱ny piny ti ki̱n na bi dee jɔ thank you. Kɛ la raan. ci lat kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ David kɛ ɣöö ci tetdɛ ciɛ lo̱o̱. Kɛ ɣöö mi ci dap kɛ gat mi ci tëëdu cɛ ŋäc. Lakin la pat rɔ lo̱ŋ la car jɛ lo̱ŋ ɣöö ɛŋu mi cua do̱r mi thil bɛ lät kä naath ɛ kän ciök ɛ kän kä buɔɔr ɛŋu. Ɛ ɣän ni la thank you. Ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ David, ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ family mi kɛ lät ni kɔn ci lät. Kä Kuoth bɛ cuɔl ji̱. Ɛ kɛn ni kɔn la lat kɛ. Ɛ ɣän ni kä tɔ diaal tɔ kɛ ti gɔw kä David ni walɛ. Ɛ can cɛrɛ kɛ ɣöö ba David. Ca lar ɣöö ca ŋɔa ca kɛ bi nyɔk kɛ nyuuni. Kɛ ɣöö ti kɔn cia lat, cia la history cia ŋa̱c David kɛ ti kɔn cia lat. Ɛ duŋ ɛ ram mi kän ŋɔa kän ɛ kä lat. Ɛ kual lat ni kɛ. Lakin ɛ ram di bi kal kɛ ɣöö car kɛ cuɔ ŋa̱c kɔn diaal. Ɣän dee yɛn ɛ patet nɔŋni. Ɣän kɛ ɣöö dɔ̱ cä bi lo̱r ruac. Dee community lɔkä dee jiö welcome, dee jiö thank you. Kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Quillian David, dee community ciɛ da̱ŋ. Ɛn ben David dee la thank you. Kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ bum, kɛ lät kɔn tin ci David cɛ kɛ la̱t. Dee Elder Garia, dee jiö thank you. Kɛ ti kɔn la la di, ti la cup community ciɛ da̱ŋ, kɛn kɔn go̱r kɛ ɣöö ba wee ba lät kɛ. Jacob. Dee jiö thank you. Ɛ lät kɔn a lät i̱ community ciɛ da̱ŋ bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ yɛn ɛ family du. Inɔ bɔ, Gisis Joseph, dee jiö thank you. Ɛ lät kɔn ci lat ci cuɔ̱ŋ kɛɛl bi community ciɛ da̱ŋ ca wee bi ram thok duël yɛ. Ɛ ni bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ ji̱ poth bi wee ciɛ da̱ŋ bi lät kä kɛ tet ciɛ da̱ŋ kiɛ kɛ tet nuɔ̱ɔ̱rä nhiam gua̱a̱th ni. Ɛ ni bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ɣän dee wurdi Peter Garmathiaŋ dee jiö welcome to community. Ɛ jɛ community dan ɛ ci lät kä Sudan. Ɛ jɛn ɛ ci mi nyɔ jɛ. Ɛ jɛn community lɔkä nɛmɛ. Ɛ jɛn community Nuɔr. Kä ɛ jɛn community South Sudanese. Ɛ ɣän dee jiö welcome. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ɣöö cä ruac, but cä ruac bä, ɛ ni ɣöö ŋuɔ̱t kɔn dee lat, lakin kɛ ɣöö ta̱a̱m kɛ kɔn cuc, cä bi wä bär ɛlɔ̱ŋ, Peter Gatyak, dee la dee kam riet mɛ kɛ nhiam kɛ ɣöö dee community dee yɛ lar, cuɔmɛ dee kam ji̱, as an elder kä community ni. Dee kam ji̱, gua̱a̱th ni. Mal Nuɔri. Mi nhiam mi dee la ta̱a̱ kɛ ciöt da̱ŋ rɛw ba dee cuɔl bi surprise. Ciöt mi nhiam la cɔl la Cuɔl Yak. Ba dee ciöt rɛw dee. Ay mak wä ba mi cɔl Bor Cär. Ciöt ba bor Cär. Dee lɛ tɛth lɔaac kɛ nhiam, ka da̱ŋ rɛw ka kɛ kuany. Dee ner yɛn Nuɔr community kä, I mean, kä Calgary. Guɛc jɛ canɛ tekɛ dhaman bäär lɔŋ. Tin kɛ wiki bita COVID-19. La jal na ni dan. Ni ɛn guɛc jɛ. Ani ati ni mun cuɔ bakɛl, first time wä ben walɛ. No. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ani biani fɛl kä kɔn mi dan cak bi liet. Ala wä bɛ jɛ services. Bä nɛ la wä cak wä jɛ ca tuɔ. Kui̱ mɔ mi dee lat kɛ ni wä biani fɛl kä wä ci rɛy bä liet. Rɛy thaar wa ini jɛ, ala wä cik wä. Nɔmɔ bɛ jɛ fɔl la nɔmɔ. Ɛn jɛ nɔ. Mi dee ku ben kä riet tɔɔt ca kamɛ mɛ as elder kä Lɔw community kiɛ kä Ciënda community. Cɛ ri kɛ mɛ nan ca lat kuäär. Mi cɔal i̱ lia̱a̱ kä kɔn Nuɔri la mat naath. I remember tɛk kɛ rɛw ti la mat kɛ Nuɔri kä Nuɔr culture. Mi nhiam Nuɔri la mat kɛ lia̱a̱. La mat kɛ kɛɛl ko thilɛ mi la nhɔk jɛ mi raan li̱w. Ɛn wä daa bä kɛɛl cäŋ tekɛ kɛ differences. Number two, Nuɔri cäŋ tekɛ kɛ mashakil i̱ kam ni kiɛn mi ci ko̱r ben. Ala ko̱r mi näk Nuɔri. La mashakil ti kɔn ti kam ni kiɛn la ka pal kɛ. Ba guic ni mɔ näk Nuɔ̱ɔ̱r mɔ. Rɛw ti kɛ ti cɛ län kä community Nuɔ̱ɔ̱ri. Da̱a̱ lɔcdä dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ben ci ben kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Calgary kɛ ɣöö guɛc jɛ ŋuan yɛn rɛy luɔk tɔmɛ. Cia mi gɔaa cia nyuɔth nɛy kɔn nɛy kɔn la ji̱ ran. Lɔcda jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔaac rɛwdɛ dee la Nuɔr community, I mean, Lɔw community. Ciɛ kɛ kuäär ci da̱k pay ruac. A jɛn gua̱a̱th nan bɛ thi̱n gua̱a̱th mi tekɛ distance kɛ wec mi te kɔn thi̱n. Bɛ ni kɔn Ontario. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee tɛth lɔaac mi dee lat ji̱, Mister Major, ɛn ɣöö ci services ci mi mat kɛ nɛy kɛɛl. Mi kua ben ni kui̱ Gat Malual. Gat Malual ɛ diɛ dan mi gɔaa kɔn wä ri. Cärkɛ mi ca lɛ nɛy ni kɔn ti ca speech in dan ca thop ni kɛ nhiam. Gɔɔydu. Tëëkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti la nɛɛnɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱th nan ti tëëkɛ. Ɛ ti tëëkɛ kä mi lip ti gɔw kä Nuɔ̱ɔ̱r society. Ca gɔɔydu ca jal lat kɛ. Mëë dan tɛɛr ram kɛl ciɛ kulɛ kɔn lat kɛ time ti nɛ in Nairobi. Cɛ lar nɛ. Cɛ wä kɔn dee kɔn dee mɛ cɔl kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan ti tëëkä. A jɛn gua̱a̱th nan na dee gɔɔydu. Dee kulɛ lat wen ti tëëkä kɛ ɣöö bi kul fear front. Kɛ ɣöö wen ni ber mi ca gɔɔydu la lat kɛ jɛ ciɛ cuɔl yakɛ tɔl mi la lat kɛ gɔɔydä. A ŋuɔ̱t ta̱a̱ tëëkä. A gat i̱ bo̱r cär la lɛl ni mɛn ni kɛ community la lɛl ni mɛn. Mi cä liŋ ni ciek kɛn mɔ. Ma dee ka̱a̱k gɔw ni kɛn lɔŋ dee kuany mɔ then ka̱a̱k kɔn la tëëkä ni wänä. Ta̱a̱ mɔ. Ɛ ta̱a̱ mi tëë kɔn kɔn wä ni. Gua̱a̱th nan in ŋut tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in cäŋ mi ti go̱o̱r. Ca gɔɔydu ca jɛ lat kɛ. Lakin wen ci kulɛ tɛɛ. Ci mi lat kɔn gɔɔydɛ tämɛ ŋa̱t mi luaal wi̱i̱ kɔn ni thurdɛ. Ci yiëëdɛ ci jiɛɛn. Panɛ gɔɔydɛ lɛ bä lɛ tämɛ. Kä ram dɔ̱ŋ mi gɔɔydɛ kɛ gua̱a̱th nan in tëë tëëkɛ. Dɔ̱ŋ cɛ yɛ lät. Ɛn jɛ. Ɛ wut dan mi gɔaa mi di̱i̱t mi ci ti gɔw cɛ kɛ lät ni community. Ɛ ci mɔ a community na kɔn ciɛ da̱ŋ in kuɛl ti thi̱n. Kä ci mɔ a community lɔɔkä bä. Cɛ lät kä community Nuɔ̱ɔ̱ri in generally. Kä cɛ lät kä kumɛ South Sudan. Cɛ rin mi nan ca lat cɛ bi lɛ wä thi̱n mi tɔ̱tɔ̱. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ ba̱a̱c bɛ ŋa̱c thi̱n. Ba̱a̱c bɛ ŋa̱c kä Nairobi mëë dan kɛ year 2002. Amäni 2001, I think ci ni ji̱ kärɛw dhɔr wurɛ mi yual i̱ late bä. Doctor Mike Bany. So ci ni rum thi̱n kärɛw. Ɛ wur mi gɔaa mi nhɔk na. Ɛn jɛ a raan wec mi gɔaa lɔŋ. Ɛnɔ a duŋ la raan a watkɛ dee wän wɛ la wä ca raan wän. Mun ŋuan yɛn dee nyɔm a thi̱n on behalf kä family. Gat Malual ɛ dämaar ɛ wut Ciɛ Da̱k. Ɛ dämaar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔra kɔn Ciɛ Da̱k. Ba din mi rɛwdɛ. A gua̱a̱thu kɛ wä nyam cɔl Nyabiɛl ɛmɛ. Ɛ ciɛkda dhol i̱ yual i̱ biɛl kɛ luɔth thɔr ɛ dämaar. Mi lɔni mi lat kɛ mi ciek kɛn mi kɛ cäŋ wal mɛ. Cɛ dee te raar thi̱n la thi̱n dee yit thi̱n. Ɣän cɛ yit cok lɔŋ Nyabiɛl cäŋ kɛ dan ɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Guɛc ɛ jɛ ruac wä puɔl. Ɛnɔ ci ŋäc jiö tämɛ cä ticket cä tämɛ la emergency. Ɣän bä jiɛn ruk ruac mɔ ɣän cä kɛ lat bi da̱ŋ telephone. Ci jiö com mi nan ma ɔ käm ji̱ min bi jal ji̱ kɛ ɣɛɛr kɛ wi̱i̱ kɛ bum rɔɔdu. Bum rɔɔdu kɛ ɣöö lia̱a̱. Tëëkɛ kɔn kɛɛl all the time. Kä ciɛ first time wä bi raan yi̱r jiɛn. Cɛ bi wä lɔŋ kɛ time is against us. Kiɛ ti ŋuan dee kɛ lat kui̱ Gat Malual. Ɛ leader. Ɛ leader mi di̱i̱t lɔŋ. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ɣän cä la ruac ɛlɔ̱ŋ, lakin bä rɔ la̱t yɛ. Ɣän cɔala Michael Midan, cɔala Michael Midan Tuaŋ. Pay ben kä Egypt, diɛ ta̱a̱ kɛ 4 month and half. Ɛ ram mi jal mi te kɛɛl wi̱i̱. Ɛ la cieŋ ɛmɛ, nhiam mi guurä ca kuɛn ɛ däman wurä nɔmɔ. Jɛn cɔal ɛ Nyamilɛ Tuaŋ, ɣän Midan Tuaŋ. Kä wur nan ciɛ kuɛn cɔalɛ Lul Gatluak. Lul ɣöö ɛn a ram kɛl mi ciaŋ ɛn cä rɔ jiɛc, ɛ ram kɛl kä ji̱ cieŋ gua̱a̱m. Cä rɔ jiɛc ɣöö ɛn wä lɔkä, lakin jiac rɔ ɣän, mumkin ɣän däman thutdiɛn kiɛ ɣän man thutdiɛn kɛn diaal pa̱a̱r. Kɛ ɣöö nɛnɛ wä ki̱t wä ni yɛn kɛ wä ŋa̱c jɛn kä Egypt ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ta̱a̱ny kä Nuääri ca yɛ ti̱i̱t. Dee jiɔni yɛn ɛn ci lɔc tɛth kɛ ɣöö canɛ gua̱a̱th mi mat kɛɛl. Ɣän bakä Egypt, diɛw jɛ, ben nɛy kɛɛl kɔn ɛ gaatkä. Kä thil riɛk ɛmɛ dan ɛ bek ɣä ram kɛl mi te luaak gua̱a̱th mi jɛn ɛ ciɛ moc kɛ fuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë mani ɛ cä ben kä Egypt kɔn ɛ gaatkä. Te nɛy kä mi cɔal ɛ head mentor. Mi jɛn ciötdɛ kuay ni kui̱c jɛn gua̱a̱th an te nɛy thi̱n. So dee jiɔni yɛn ɛn ɛ yɛn cuɔmɔ rɔɔdun. Kɛ riɛk ɛmɛ ci tuɔɔkɛ. Jɛn ciɛ jadid. Mi la ti thi̱n. Ɣöö nɛ bi riɛk kä bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ta̱a̱ nan tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ mi ca kɔn thiec. Ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi tekɛ rundan di. Ɛ yiëë raan derɛ lat dɔ̱ŋ dee wee go̱o̱r ɛn 1000 years. Lakin Kuoth cɛ na cak ɣöö nɛnɛ mi ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱du bi li̱w. Ɛn dee jiɔni yɛ kɛɛl bäth dee la̱r yɛ Nuääri. Ɛn ɣöö nɛnɛ nhök mi thilɛ jɛ, thilɛ mi la gɔaa. Ɛn dee jiɔni nɛnɛ kɔn nhɔn rɔɔdan. Nhɔn rɔɔdan ɛ jɛn bi tek in te kɔn bɛ kulɛ gɔaa. Rɛwdɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n kɛ ɣöö ŋäc yɛ bi li̱w. Mɛ te kɔn luaak ŋäc kɔn ɣöö bi kɔn li̱w. Kɛ ɣöö mëëdan mɛ te kɔn ɛ ɣän guäär ci copɛ. Mëëdan dap kɛn ɣä kuɛyä kä tämɛ cä la ram mi di̱i̱t. Ɛ jɛn wä naan wä kɛ naan. Mi ŋäc yɛ ɣöö bi li̱w kɔn. Pal ni rɔɔdan Kuoth. Pal ni rɔɔdan Kuoth kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ kɔn päl kä kɛ ti kɔn in diaal in la̱t. Dee jiɔni yɛ thank you kɛ riɛl tɔɔt cia ka̱mä kɛ ŋäc ci lɔc tɛth ɣöö nɛnɛ cä Nuääri, kä kɛnɛ lɛ cäk lɛ bä nɛn, kɛnɛ da can bi raan bi thi̱n guɔ̱ɔ̱mɛ cɛ yio̱o̱k kɛ thur. La yur yio̱o̱k ni nyin wan piny kɛ ɣöö ba i̱ moc ɛ fuɔm raan ɣöö bi wä kɛnɛ lɛ. Kɛnɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä America, kä gɔaa ni jɛn kä Australia. Dee jiɔni yɛn ji̱ Canada cuɔmɔ rɔɔdu. Kɔn kɛ ɣöö bi raan ben kä Canada. Ɣän cä yɛ ŋa̱c ta̱a̱ kɛ run di 20 years kä Egypt. Jɛn ɛ confident. Ɛn ɣöö nɛnɛ bä ci ŋuan ɛ kɔn ɛ gaat kä. Cä lɛ te ni nyam te run 17, wala run 16. So luni ɣöö yani ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee luɔ̱c raan wi̱c, lakin ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö nɛnɛ mëë cä liɛp ci nɛy ben kä Canada kɔn ɛ gaat kä. So jɛn ɛ liɛp bitdä. Ɣöö bi ben ɛ wanɛ mɛ mi ci ben cu lät ni baŋ. Kɔn ɛ ɣöö bi raan ben ɛ wanɛ mɛ riɛk mi di̱i̱t tha̱a̱ŋ na ca rɔ̱diɛn ŋak. Kɛ ɣöö bi raan ben kä Canada. Yani ca ben kä Western world wanɛ mɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kɛ ɣöö bi raan ben ɛ wanɛ. Kä nɛy ti ŋuan ca yio̱w ti ŋuan ca kɛ west kɛ ɣöö tɛm cɔal i̱ UNHCR mi te kä Egypt la jiɛɛni. Bi raan jiön ɛn ɣän tɛk ram mi ŋa̱c yɛ kä Egyptian. Bɛ i̱ naŋ bɛ i̱ moc ɣä fuɔm dɔ̱ŋ bi yio̱w ti 1000 US kɛ yio̱w ti 2000 US bikɛ yuɔr piny. Nothing. Ɣä run ba i̱ wä jiön ɛn ɛ ram ɛ dan ɛ dee lat ɛmɔ lat. Cɛ jiɛɛn kiɛ dɔ̱ŋ cɛ li̱w ba moc kɛ caap. Ɔ kɔn ci yio̱k ɔ thuɔ̱k aarɛ. Mi cia ben kä Canada lat ɛ lat mi gɔaa mi bi nɛ kɔn ti kɔn in te jɔk ba ŋa̱c kɛn ɣöö yɛn cia ben Canada. So yɛn an dee lat yɛn. Thank you. Nyi mar tɔɔt ɛmɛ dee jiɔni yɛn. Guanan mi yiëëd jɛn käp ciëŋ ɣän ta̱a̱ nyɛ da̱ŋ ŋuan. Nyam kɛl kä kɛ la jiɔ̱ɔ̱ŋ ɣä bi Kothurbil. Ɣän bä i̱ Kothurbil. Nyam min kui̱ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi la ŋuandiɛn. Ɛ jɛn ɛn cäŋ nan ɛ wee wä dɔŋ ɣän bä ti duba la ka̱pä. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ wä ni. Kɛ la wä ni nɛ kɛ ɣöö nyier kɛ ŋuan ala ciɛ marä lar kɛ jɛ. Michael ŋu da̱a̱ bi ni nyier lɛ la ɣän lar ɔ. La ku lar ɔ. Dɔ̱ŋ ti dhɔl kɛ ben lakin nyal gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä dhɔl. Cäŋ ma ka̱n tekɛ dhɔl. Ɣän ni dɔ̱ŋ bä go̱o̱r yɛn la pak wi̱i̱ ma guic. Mɛ lat kɛ mɛ luny cin kɛ. Yɛn Nuäärä diaal ji̱ ben. In ci raan mi dee lat päl kä wä bɛ services kɛ ram luɔl banɛ la yɛ celebrate kɛ. Ci nɛ lat ɛ ba. cɔl yɛ ca bi lo̱ŋ cɔl yɛ pam ti guämɛ lat nan ciɛ lat Kuɔth bi cɔl yɛ. Nɛy diaal in ci nyuur tin te ni nyuur ɛ ba pi̱w dɔ̱ŋ ba math ba kɛ lat dɔ̱ŋ. Mani nɛy ni kɔn ya tiɛm ɛ kam kɔn. Ba kɛ bi Kuoth ɛ cɔl kɛ bä. Ɣän riet kä ti ma lat kui̱ kɛ di ruac ɛlɔ̱ŋ lakin time thilɛ. Kä cia nan kɔn Nuääri i̱ ci raan yiëë ti jiɛɛn. La ba riet bɛ lat guɔ nan in wuɔc kɛ jiäk mi tɔɔk kɛ ci na la ruac. Canɛ ruac mi na riw ni ɛn ni ŋuan ci ruac ni kɛn lat kɛ kɔn gɔɔy gat mɛ luɔt. Nɛy ri kɛɛl ni kɛn ca riet lar pam ni. Ɣän min dee lar man nyɔk in. Ɛ ɣöö Gat Malual mi jiɛɛn kä dee yɛn thi̱n. Ɛ cɛ yɛ pith ciɛ lɛ tɛn kɛ gɔl. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö dhɔr Gat Malual ŋot thi̱n. Ɛn ŋa̱c ji̱ gɔaa ŋa̱c jɛ kuäkä. Wanɛ tha̱a̱ŋ dan ŋa̱c kɛ a di̱t ni yɛn. Kä ji̱n mi ji̱ ram mi di̱i̱t kä family tëëkɛ reason mi ca kuth kä ram mi di̱i̱t thi̱n. Ɣän ni gaat Gat Malual whether ti dhɔru riɛk gan kɛ lɛ ni kɛ kɛɛl kɛ riɛk dhɔli. Gaat Gat Malual kä ci lɔ lɔ dee kɛ. Riet rɛwdɛ. Ɛn jiɛ bec ɛlɔ̱ŋ a la ram kɛl mi la. Ɛ ɣöö Gat Malual cɛ tekɛ gaat cɛ tekɛ grandkid. Ɛ ɣöö ci jiɛɛn rɛydan ci nyɛ la riɛw. Riɛw gaat ca dap. Ɛ gaatkɛ. Ciɛ bɛ ri te pi̱th ɛ nhiamdan. Känɛ Nyakim nɛn, känɛ Thɔw nɛn, känɛ Gariɛr Ki̱ni nɛn, mani dhol tɔt. Kä mi kuɛn kɛ jɛ mëëdan, kuɛn kɛ jɛ rɛy man Nyakim, tɛɛ ni cam. Känɛ gaatkɛ, känɛ ram mi yɛ nɛn Nyakim. Lakin dhɔl känɛ kɛ nɛn. The same situation bä cɛ happen mi gua̱r yet jiɛn känɛ dhol dir känɛ kɛ nɛn. Ɛn jɛn jiɛ wä bɛc lɔŋ. Ci gar thɔɔc yet jiɛn yan pal luɔm mɛn mɛn känɛ jɛ kɛ dhol dir. Gar ma luɔl ɛn jiɛn känɛ jɛ kɛ. Ni wä thil ram ba bɛl, ba bɛl Kuoth kɛ i̱ dhɔranda. Duŋ kän dhɔranda bä kä dee kɛ jiɛn. Ɛn Time nan cɛ wä. Riet dɔ̱ŋ kä yɛn Lɔw mäni Nuääri. Ɣöö ruac i̱ ca lat Gat Malual ca kuɛn Gat Cuɔ̱ŋ. Mi nan dee lat ɛ kuäär ɛl dee ret mi di̱i̱t in käp Lɔw diaal ni gat dak, but kɛ ɣöö ya moc riet kä ci time wä. On behalf of Lɔw community, yɛn di Lɔɔkä, kä kɔn wän Lɔɔkä mäni yɛn män Lɔɔkä, ruac i̱ ca ba̱ny piny Gat Malual. Cɛ yɛ wän wut dee na man dee tekɛ conference mi dee lat. Kanɛ cuɔp in guɔ̱ɔ̱r tɔɔr mi nɛn jɛn wa̱thi̱n. Dee conference dee lat kɛ pay ŋuan kä wa̱a̱ dee la center ran. Kä Lɔw diaal. Ca ŋä yɔt kä gari tekɛ Juba. Kä ci ni ruac thi̱n kä mani ɣɛl dee ruɔk team gari da̱ŋ ŋäc. Mi ci duŋ wä di̱t bä tuɔɔk kä yɛ tɛr yɛ ti gɔm. Unfortunately kär mi luɔ̱ŋ. Naŋ ni jɛ la homework, including myself, homework kä homework ji̱. Inɔ kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔm bä. Unity ca lat gua̱ndan guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Ɣän cä ruac ɛlɔ̱ŋ kä time kui̱. Ci ni welcome yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ci wä Lɔɔkä kɛ ci wä Däär, ci yɛn Däär. Ci lɔcä cɛ tɛɛr kɛ wä cia ben kɛ wä time nan cɛ wä. Bi Kuoth wecdan bi te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛl giri yɛ kɔn te thin ta̱a̱ ni ri ŋuan ŋa̱c kɛ an cä la wä kɛ Edmonton. Kɛ ro̱l kɛ wa̱a̱ i̱ guɔ̱n an ci lɛ guic gɔaa kɛ ji̱ mi lɛ liɛp thin. Ɛn ni bi Kuoth wecdan bi te kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ kädiɛn. Mɛn gat kɛ jɛn ram kuɛn bay. So min dee lat ɛn ba kä Ontario. So ɣän raan wanɛ ni, but cä luny jɔk cä luny kä Ontario. So tɛth lɔcdi lɔŋ ɣöö cä face nɛn diaal ti ŋa̱c ɛn ni cä kɛ bi nɛn nyɔk. Tɛth lɔcdi lɔŋ. So ba ikɛ tum in kuɛn jɛ ni. So nɛy ti kɔn ci bi ruac kɛ jɔak. Ɛnɔ ca leny ni tin kɔn tekɛ ba ikɛ tin ŋäc nɛy. So la wä nɛy ti ŋuan cɛ jɔɔc wä Gat Malual cɛ nɛy ti cɛ lac nɛy ti ŋuan ti rɛy tɛkɛ dɛ mi tɛk rɛy dee yɛ kɛn guay jäl thin gua̱n bi rɛy dɔɔr. So tɛth lɔcdi lɔŋ. So kɛl in dee nyɔk mat thin kä ti kɔn ca lat mi dan kɛ Gua̱a̱thdan mëë tuɔɔk ko̱r, kä mëë tuɔɔk mëë kua Nuɛr massacre kä Juba kä 2013. Gat Malual tɛkä Makal. So kɛ 2009 ni cɛ wä wuni. So jɛ ram mɛ wä kuën lat mɛ wä ciɛ kɛ wä thiec kɛ wä thiec. Jɛ ram mɛ luäŋä kɛ ruac. So Gat Malual gua̱th diaal ku ruacni kɛ tekɛ very persuasive kä ruacni kɛ ti kɔn la lat. So mi cɛ ruac kɛ na kɛ ruac kɛ ji̱. So dee ji̱ convince kä mi nan go̱o̱r kɛ lat. So gua̱th diaal la thiakɛ wä ba lath kä leadership wä bɛ duɔl lead. Kä Makal, kɛ gua̱a̱thdan in kɔn ko̱r ɣän la yua̱tdä kɛ run waŋ kä kɛ ni. Ala wä bɛ ŋä brief kɛ ti kɔn tuɔɔk. Ala wä la lat jɛ wä Makal kui̱ Upper Nile mɛ kɛɛliw. Kɔn kɛ kɛɛliw thil bi tuɔɔk thin. Ala wä ko̱r bɛ ti kui̱ mi ti kui̱ Juba. But unfortunately, mëë ci duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk, ci top leadership ca decide kɛn bi ko̱r tuɔɔk kä Makal na lo̱c mɛ. So Gat Malual puɔ̱nydɛ cuɛ ɣɔn kɛ ko̱r kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛ police ni kɔn te jɛ kɛɛl. Cuɛ nyan, cuɛ riŋ kä Do̱lep. Gat gua̱n lendɛ ni wäl nya̱a̱ Puɔ̱w Nya̱a̱ Road. Cuɛ wä luɔk. Cuɛ yuat, cuɛ jɛ te riŋ ni kä Do̱lep. Cuɛ Michael Wäl cuɛ wä luɔk. Then cu Michael Wäl cuɛ ben kɛ brigade. Jɛn ɛ ben Makal bɛ kä first time. So ɛ ɣöö bi Makal bɛ tetdɛ IO kɛ first time jɛn wut. So kɛn kä nyin. So bä ku ben kä family dɛ. Gat Malual, his eldest, jɛn Nyabiey. But cɛ da̱ jɛn gat mi nyin. Gat Malual bɛ bä kuɛn cɛ la bok already. Jɛn ku chief Nyabiey flags. Biey ca kam jɛ wi̱i̱dɛ. So nyiekɛ ti cɛ dap Nyabiey kɛnɛ Nyakuekä kɛ nyɛri very responsible. Mëë ci ko̱r tuɔɔk ci Gat Malual jiɛn gua̱l latdɛ nyɛri ti kɛn tin kap ci Nyabiey kɛnɛ Nyakuekä kɛ dhɔl ti a piɛth kɛ kɔr. Ɛ jɛn di latdɛ. Keep up. Gua, if there are any people that don't understand Nuer, I apologize. I acknowledge the presence of my brother Gargar. Thank you for being here. I will also speak in Nuer. Gua, lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ la jiök ɛ kɔn ɛ te na dhɔr. Tiɛɛk ɛn mëë ci riɛk ɛmɛ jɛ duɔ̱ɔ̱k. La jiök ɛ ŋä bum lɔcdu ji̱n ti dɔɔr kä ruaadu. But cä te dɔɔr ɛn kärɔa. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛn Nuäärä ti ri̱i̱. Ca nyuɔ̱th ɛ ɣöö nɛnɛ cä te ɣän kärɔadä. Ni mëë ca thok ɛmɔ ca nööŋ. Mäni mëë jian ɛ la naath bä cäŋ jian ɛ ba̱ny ɛ na cäŋ. Mëë naŋ kɛ ŋäk kä mata̱a̱. Ɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ yɛn Nuääri. Kä ni gua̱a̱th ëëdan ɛ piɛth thi̱n. Ca ŋä dap dhɔra dhɔra cieŋ mi di̱i̱t. Gua̱a̱th cɔalɛ Rɛ̈th Malual Luaak puɔ̱nydɛ Luaak. Ku la gua̱ndɔɔŋdɛ cɔl kɛ jɛ wec mi cɔal i̱ Cuaydɔɔŋ Luaak. Dhɔr mi di̱i̱t. Mëë cɛ jiɛɛn la lat kɛ nhiam tuuwä jɛ la raan Luaak Kuɔth. Kɔn yath ni Luaak Kuɔth piny kɛ naŋ diɔ̱k. Cua Luaak Kuɔth cua yath piny ɛ kɛn guic mi cɔal i̱ Muɔ̱tɔt. Ɛ jɛn ɛ la payamdan tämɛ. Mëë cɛ la Luaak Kuɔth ɛ cɛ lat ca wä go̱o̱r ɛ nɛ kɔn ɣöö ba wä moc kɛ bi̱i̱. Ca wä ka̱m bok ɛ jɛn ɛ kuaŋä lɛ cɔl i̱ Nyabiey kɛ jɛn. Cɛ lɛ nyɔk ɛ guic bɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö bɛ ruacni ciɛ man ni kärɔ̱ bɛ wä kä kumɛ Jinub Sudan. ba kumɛ ba wä go̱o̱r ɛ kɛn cɛ ga̱a̱c dɔɔr. Cɛ movement cɛ jɔɔc. Kɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ jiɛɛn. Ɣän kɔn ɛ gurä mi cɔal i̱ Nyaadɛy mi ci yiëëdɛ kulɛ jiɛɛn. Ɛ kɛn kɔn gaat kä jɛ. Cuɛ jiɛɛn ca gɛ̈ɛ̈r gua̱a̱th ɛ ca gɛ̈ɛ̈r thi̱n ɔ. Cu nɛy duɔth kɔn ɛ maar cu gurä cu yiëëdɛ lɔ jiɛɛn. Ala maar cuɛ ŋä lɔ kap kɛ dieny. Kɛ ɣöö ci gurä cɛ li̱w kä thilɛ ram mi kap ŋä. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱r cɛ jiɛɛn cɛ wädɛ thilɛ ram mi ciɛ lɔ kap. Mëë cɛ guic cɛ nɛy naŋ. Cɛ nɛy naŋ Kiir gua̱a̱th mi ci na la wä thi̱n. Ci nɛy wä te wi̱i̱ mi cɔal i̱ Wulaŋdiw Ga̱a̱y. Ala wä dhɔr ɛmɔ jɛn dhɔr a wä nɛ jiɛɛn thi̱n mëë ci Lɔw. Kɛnɛ Gaa-jiök cikɛ nyieny. Jɛn ɛ kunɛ ilɛ luɔc lɔ̱ɔ̱kä. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cä pi̱i̱th ala ɣöö ɛn piɛth ɛ ta̱a̱ community ni da̱a̱n diɔ̱k. Kä mäni ni ɛn tämɛ mëë cä la ciɛk ɛ kɛn community ni da̱a̱n diɔ̱k ɛ tini. Kɛ important kä ŋa? Kiɛ bäkɛ la̱r community. Community nhiam ɛ community luaak Kuɔth. Kɛ gua̱a̱r mëë cɛ la̱t kɛ luaak Kuɔth. Cɛ nɛy nyuɔ̱th Kuoth. Cua maar, cua muɔc kɛ bi̱i̱ yiël ɛmɔ la dikɛt. Cua rɔ bi̱i̱ yiël ɛ tɛkɛ ta̱a̱ kɛ run bäŋuan. Cuɛ permit in gua̱a̱r cuɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ ba maar ba moc kɛ bi̱i̱ yiël kä ŋot ɛ cieŋ mi tɔt kä jɛn cɛ la tɛkɛn kɛ jɛ all the time cuɛ allow. Ɛ wanɛ mɔrɛ family ni ti la te nɛy kɛɛl kɛ ji̱ luaak Kuɔth cikɛ nɛy ti maar kɛ nɛy kɛ riɛm. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kuɛɛn kɛ maar amɛ rɛwdɛ ku la man nyɛ kuäk ɛ rɛɛth in pay lat ɛ te mɛ ɣöö kɔn nɛy ti rɔm cieŋ mɛ cuŋ. Nyɛ kuäk min cɛ duɔth cäŋ thɔŋ mi cɛ gua̱a̱th di̱t rɛy cɛ naŋ. Ɛ da̱ŋ jɛ la guɛy ciɛ leny ŋä kɛ lät kä ŋɔ̱a̱n. Man nyɛ kuäk rɛɛth cualɛ Nyayual di̱i̱t luɔ̱c kä nɛy ti cual i̱ cieŋ wa̱a̱ lua̱a̱ ca̱a̱ny. Kä nɛy tɔ̱ niɛn mi ca family cɔl. Dee rɔ̱diɛn jiɛc. Kɛ ciɛ mandɔɔŋnikɔ. Kä kɛ nɛy te ci nɛy wec mi cɔal i̱ Wulaŋdiw Ga̱a̱y ci nɛy ɛ wä dɛm kɛ kɛ. Amäni ciɛ mandɔɔŋdɛ bä ka thi̱n bä kɛ ciɛ naŋ bä. Ɛn jɛ. Community rɛwdɛ. Ɛ community mi la ji̱ kumɛ, la kumɛ Junub Sudan. Gaat commander diaal tɛ kɔn, gaat diaal, gaat ŋa̱a̱ni ti la kä kumɛ kɛn diaal la cɔal kɛ gaat dualeni. Ɛ jɛn cia nɛn nin. Mëë ca rɔ̱ wä ŋi̱i̱c kɛ yiëëkiɛn kɛnɛ Elijah Ɣɔ̱ntɔk. Ci yiëëkiɛn cikɛ mat. Cɛ ŋa̱c ɣöö yiëë däman cɛ gaat Elijah cɛ kɛ lɔ̱ŋ ŋi̱i̱c ɣöö kɛ gaat däman tämɛ gaat Elijah la nɛy rɔ̱ cɔɔl i̱ nyɛ gua̱a̱r lɛn, gaat gua̱a̱r lɛn. Ci nɛy ɛ gaat ram kɛl amäni nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Ciɛ mëë te duɔ̱ɔ̱p gaat wec mak tɛ gua̱a̱mɛ ram kɛl kä gaat gua̱a̱r lɛni. Kɛn diaal a cɔal kɛ gaat gua̱a̱r lɛni. Nɔmɔ family in rɛwdɛ. Family in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ family mɛmɛ cuŋ jɔɔt ɛmɛ. Family ca nɛy kulɛ da̱a̱k kɛɛl kɛ riɛk. Ɛ family in diɔ̱ɔ̱kdiɛn la wä kɛn community ni diaal ɛ tini. Kɛ important kä ŋa. Thilɛ ram mi leny ŋa. La wä kɛn diaal ŋa kɛ kɛɛl kä yɛn bä cia nyuɔ̱th ɛ ɣöö nhɔk yɛn. Kɔn nɛm bi riɛk ɛmɛ ci kɔn ɛ nyuak kɛɛl. Mi cäŋ la mɛ raan pɛn tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni ɣöö nɛnɛ mi ci raan ɛ cɛ jiɛɛn nhiam na la tiɛm kɛ jɛ. Gua̱a̱r mi tiɛmä jɛ. Cä tim ni ɣöö cɛ dee jiɛɛn kɛ ɣöö cɛ ti la raan ka cɛ kɛ la̱t. Thilɛ mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r ɛ känɛ la̱t. La̱t ɛn juakdiɛn ɛ ca kulɛ ben kam jɛ ɣöö ben a advice on peace. Ɛ jɛ la̱t ɛn juak ɛ cɛ la̱t. Mi ci raan ɛ cɛ di̱t ba kam ɣöö ben a advice. Kä jɛ ta̱a̱ ɛ tɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Mi ci raan cɛ di̱t ba kam ni jɛ ɣöö ben a bɛ ben cop ben a advice. Nɔmɔ tɛth lɔcda kɛ jɛ kä la lɔcda kɔc bä. Kɛ ɣöö mi ca wä kam la̱t ɛmɔ ɣöö bɛ na la̱t mal kä jɛn ɛ cɛ wä jiɛɛn thi̱n la̱tdɛ ni mal. Diɛw jɛ ci Kuoth cɛ naŋ kɛ mal kä bɛ keep kɛ mal. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn Nuääri ɣän mëë tuɔɔk ɣöö bä lät kä community. Mëë ci riɛk ɛ cɛ tuɔɔk kä kɔn Nuääri ca kɔn näk kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ jɛn gua̱a̱k ɛ tuɔɔk jueydɛ rɔɔdɛ thi̱n cuɛ moc kɛ bɛ̈c puɔ̱ny mi di̱i̱t. Dhɔr a la rial kɛ wä kä kään ɣöö nɛnɛ mi wɛɛ wä li̱w bi ram ɛ ya̱a̱ŋdɛ ba rialikä ti ba bi näk gua̱a̱r li̱ethdɛ. Ca ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dee ɛ tëk. Kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial kɛ ɣöö kä nɛ jiäk ɣöö bɛ li̱w kɛn jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Cua naŋ. ta̱a̱ ni gaat kä ŋuɔ̱t kɛ mi kuɛykɛ. Latdä ni mi cɔal i̱ under table bä kulɛ jiɛn gua̱a̱r nan kän ɣɔw känɛ ni ba gɔaa. Bä gaat kä Panyuel bä wä lät. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ cua guɔ̱ɔ̱r kä cua kɛ support kɛ jɛ kä Uganda. Kän kɛ luɔc kä kɛm. Cu Kuoth Nhial cua ŋä moc kɛ pual pua̱ny ɣöö ba gua̱a̱th thi̱n kä bä ben wä duel gɔ̱rä. Cua lät ɛ tɔ̱ ni cua kɛ la̱t. Mɛ bä kulɛ bä luäk kä community ɣöö bä serve kä community. Ŋot gaat kä kuɛy kɛ cä dee lät kä community kɛ nyɛn wä ki̱t ɛmɔ. But mëë ci Nuääri jɛ liŋ ɣöö nɛnɛ ɛ te Gat Malual ɛ tɛkɛ juey cua tetkiɛn cua kɛ ruɔ̱ɔ̱r. Cua yio̱w ti gɔw agɔaa cua kɛ thol ɛ Nuääri. Cua rui̱c cua wä jur. Thayarɛ cua wä jur ɣöö nɛnɛ ba wä naŋ gua̱a̱ ilacä kɛ yio̱w tëë ca thol ɛ Nuääri yɛ Nuääri ti ri̱i̱k. Mëë la wa̱a̱ i̱ ba naŋ jɛn lo̱o̱ ɣöö bɛ wä kä Kenya. Lo̱o̱ ɣöö bɛ wä kä Ethiopia, lo̱o̱ ni Sudan. Jɛn ni nɛy kɔn country ni ti kɔŋ tini da̱a̱r rɛw ti lo̱o̱ ti tekɛ allied kɛ jɛn kumɛ da̱a̱n ɛ kun a lɛ näk. Mi ci riey wee nyuur bi ɣɔw te nhial. Kä Pier ɛ jɛn gua̱a̱ ɛ la riey ɛ nyuur thi̱n. Mi ca wee ba Gat Malual wä luɔr bi ɣɔw te nhial bi riey rɔɔdɛ riet. Cɛ tuɔɔk ni kä thiec. Mani mëë ca jiɔk Gat Malual, Gat Macar kä Gat Malual i̱ duundu bɛ la thuɔ̱k. Mɔ dee wee ba yal wuɔr kɛ ɣɔk bi nhial bɛ dɛm. Ɛ nhial ɛ kua̱r dɛm ɛ ji̱. Mani mëë ci riey mi naŋ jɛ kä Ethiopia jɛ te wanɔ. Cu nhial bakɛ dɛm. Cua naŋ kä Ethiopia. Cua wä naŋ kɛ piny, cua wä naŋ kɛ bo̱o̱t, cua naŋ kä coast, mani mëë cɛ cop kä Sudan. Cua wä moc kɛ ilac. Cu juey mɔ cuɛ gɔaa. Nɔmɔ kɛl mi ca nhɔk ɣöö community mi cɛ ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r la niɛkä. Cua go̱r ɣöö bä movement dan tëë kɔn tëë la lat kɛ thi̱n gua̱a̱ mi nyin chapter tëë kɔn bä volunteer thi̱n. Cä wee man ca information la jɛ kɛ kɛn kɛ wun la wurɔ da luaak. Bɛ wä kɛ information ni ca man go̱o̱r kä nɛy ti la thop kɛ yio̱w kɛ man bä man la wa la lär bikɛ la bä gua̱a̱k ni kä tin lat kɛ. Ɛ wanɔ cua cɛ rɛy. Mani mɛ cɛ la ben wä kä South Sudanese community. Tuɔɔk kɛ jɛ kɛ jɛn movement dan nɛ dan. Ɛn luaak Kuɔth mi ca ŋä pi̱i̱th thi̱n dee lar tɛɛrɛ yɛn dä. Ɛn mi te thi̱n kä ruaadɛ ɣöö la daap kɛ ji̱ ba i̱ pi̱th rɛy luaak Kuɔth bä bat ŋotdɛ bi raan wä decide ɣöö cɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Bat nhaakä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ gua̱a̱r ɛnɛ ci nɛ nyuɔ̱th tuɔɔp ɛmɛ. Kä bi nɛy li̱w thi̱n ciek ɛmɔ cɛ li̱w thi̱n. Mäni mëë tɛɛ dɔɔr la jiɛnɛ kɛ kakɛ ni kɛ macdɛ ca päk kɛ luaak Kuɔth. Mi yɛ päk luaak Kuɔth kɛ Sunday. Ani mi dɔ̱ŋ tekɛ ko̱r in cäŋ ɛmɔ kiɛ thil luaak Kuɔth mi ci thiak kɛ ɣöö tekɛ pal thi̱n palä. Amäni niɛn ɛ bɛ kulɛ wä jiɛɛn. Kɛ cäŋ kä dhieec kä pay diɔ̱k kɛ Sunday cɛ wä pal kä but kɛ dulä kɛ Saturday. Kɛ Monday dee kukɛ lɛ wä duɔl lɔ wa duɔl wa jɛ luɔc piny. Wɛ jiɛɛn nhiam nɛɛni da̱ŋ bäŋuan tëë kua resolution dulä kua jɛ lɛ wä luɔc piny ɛ kɛn. Jɛn gua̱a̱th ɛ cu yiëëdɛ wä jiɛɛn thi̱n. Ram ɛ da̱a̱n nɛ mɔn ɛ buɔ̱ɔ̱rɛ ganärä mi cɔal i̱ Bo̱o̱th Kɔaŋ Muth. Gar mi tɔt mi ri̱cdä. Kɛnɛ dämaari cuay dɔk mɛ cɛ cuay dɔkdä. Cu cuay dɔk wä raar cu raar lɔ thuɔ̱k tetdä Bo̱o̱th. Niɛn Bo̱o̱th niɛn tëë diaal tëë kɔn tëë lat kɛ cɛ lɔcdɛ woc cäŋ ɣän kɔn jɛ kän ni ji̱. Ɛnyɛn. So ɣän lɔcdä tɛthɛ kɛ yɛn Nuääri lɔ̱ŋ mi cäŋ ka̱n kɔn muɔc kɛ riet ciek ɣän kɛ kui̱dä. Mi ca wee ba na muɔc riet ala family. Thilɛ ram mi dee wä raar luaak mɛ cɛ bi riet. Go̱o̱rä jɛ ɣöö dee yɛn riet yɛn diaal. Duundan nɛ ta̱a̱ny mëëdan nɛ go̱o̱rä ɣöö dee la̱t kä ɣɔɔ. Kɛ ɣöö cäŋ niɛn kɔn thi̱n dee nɛ niɛn thi̱n. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth bi liŋ li̱th ni bikɛ ben paal run ba go̱o̱rä ɣöö banɛ nyiɛnkiɛn ɛ ti̱n banɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱r ba kɛ loc gua̱thnikiɛn. Run bikɛ ben paal kä mäni kɔn bä banɛ paal kä la puɔ̱ny la ka cuc. Nhɔkä jɛ ɛn ɣöö dee kɔn dee kɔn ruac. Kä nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ jɛ. Dee kɛ ruac nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee story ni ta̱a̱ naan ca rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛ jɛ. Ti la lat kɛ jɛ ram mi fun person te ram mi ciɛ lar ni ci dee buɔɔt mi cia muɔ̱ŋ yɛn jɛ. Kɛ nyɛn gua̱a̱th ëë cɛ jiɛɛn kɛ ram mi di la fiɛl ɛ jɛ bɛ jiɛɛn. La jiɔn naath i̱ gua̱a̱th cɛ thia̱k kuɛ kɛ gua̱a̱th mi dee jiɛɛn kɛ raan. Ŋuɛ̈tni Lɔɔkä kiɛ ŋuɛ̈tni Sudan i̱ ŋuɛ̈tni Nuääri ti ŋäcɛ ti nhɔkɛ nyinkiɛn. La jiɔn raan la ber kɛ thiaŋ ban ben muɔ̱ɔ̱ŋ. Bikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ, la bɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈tni bɛ kɛ ben la ta̱a̱ kɛ wal ɛ la tɛkɛ mäni ta̱a̱ dee wɛɛk kɛ nhiam dee raan wei dee yɛ yiɛn i̱di. Cɛ tɔr ni cɛ kɛ lat kɛ kɛn his last days. So cäŋ la pɛn mɛr ɣän tämɛ ŋa̱c jɛ cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat kä thilɛ mi cɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Amäni kɔn bä ram mi wä thil mi bɛ lɔ luäŋ kɛ lätni. Cɛ bia ɣöö ka̱n ni nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä cɛ bia ɣöö ka̱n ni rɔ mi gɔaa. Känɛ te kɛɛl kɛ nɛy, but cɛ ni nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi cɛ ben la lätdɛ na ruac. Bɛ i̱ lat ɣöö ji̱n i̱ di cieŋ inɛ bi cieŋ inɛni. Mäni mëë cä da̱k dhɔrä la jiɔk ŋa̱ thil ɛn wu banɛ ben, banɛ kɛ ben jiäk mi cia ben kä South Sudan. Ɛn tämɛ cɛ cu lany piny thilɛ ɣöö i̱ ŋu mi bal wä lat kä South Sudan. Cäŋ bi ram wä kä South Sudan bi ram wä kɛ wädɛ. Ɛn jɛ mi ciɛ min ca lat ɛmɔ kɛɛr mi na ci ka thua̱a̱ kɔ lany piny cɛ kɔ nyɔk mi leny ɛ nɛy piny. Ɛn ni bi nɛy ku lɔ guiy kɛ gueydɔ. Tir ni kɛ kɛn gaat kɛ dhol mɛ cɔal ma kɛɛrɛ cɔ caŋ di ba la guey kɛ la gatdä. Kɛ ɣöö kɛn nyaak kim kɛ thɔw. Päärkɛ. Mëë da̱ŋ mëë ka̱m kɛ jɛ mɛ ciɛ ka̱m. Kɛ bä nɛ kɛ tɛkɛ run bä ŋuan la wä ma kɛ la kuäc ɛ guiy la ɣöö yɛ gatdä. Cäŋ yɛn ɛ da̱k kɔn ɛ däman. Kä nɛ da̱k kɔn ɛ ma kɛ. Kä mäni ji̱ gua̱a̱k gat luath thua̱a̱t in kɔ̱kiɛn. Ani mi ram mi te mi ci nɛ gak la kɔn mi lat dɔ̱diɛn i̱ ma da̱k da̱k thil ŋä problem kɛ kɛ. Mäni ni ɛn dhɔrä nɛ mɛ cɛn bä raan thi̱n ŋot ɛ wɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n kɔ thilɛ wun mi cɛ naŋ dueer lä bä dee kɛ wä thi̱n. Dee ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee kɛ lat, but ci time dan cɛ wä kä ca nɛy ti ŋuan kɛn ca kɛ gaŋ kɛ ɣöö cikɛ bi riɛt kɛ ɣöö kui̱ time. Ɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Kɛ ɣöö cia ben yɛn diaal yɛn nɛy tini. Ɛ Kuoth Nhial ɛ yɛ puɔth ɛ kä yɛ rɛɛp ɛ kä yɛ moc ɛ pua̱a̱r pua̱ny. Banɛ ku nyuur, banɛ ku nyuur. Thank you, thank you. Hallelujah. Ya, ɛ ɣän ɛ nɛn mi ci na thuɔk ɛ pal dee nɛy tin kɔn di ci lat dee kɛ kulɛ wä lar ɛ tɛ̈th lɔaac, but kɛ ɣöö mi ca ruac kɔn lat. Ca jɛ go̱r ɛ ɣöö dɔ̱ŋ in dee raan mɛ wä nyɔk kɛ riet. La ɣän mɛ ta̱a̱ guamɛ dhɔrä thil kuän mi ca thaal thi̱n ka̱n thaal. Ci nɛy ŋuak rialikä la community, Wuror community la ciɛn da̱ŋ ɣöö nɛnɛ ba mi̱th ba kɛ rialikä kɛ kɛ. Mi ci nɛy raan jiök kɔn man nyaa Sunday ɣöö nɛnɛ i̱ ba ji̱ nööŋ kuak tin kɔn di wä thaal kɛ jɛ. Bi raan wek i̱ bä duun jɛ la ɣän. La ɣöö män diaal tin ti nɛn yɛn kɛ guamɛ ci raan thaal ala jɛn kä puɔ̱kɛtdɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ ɣöö cia lat ɛmɔ cia jɛ lat. Bi Kuoth Nhial energy dun ɛnan ɛn cia läni tɔrɔni. Bɛ yɛ rɛp kä bɛ pual pua̱nydun bɛ yɛ rɛp. Kä bi gua̱a̱th ɛnan ɛn jiɛn tin cia kuak ɛ tɔ̱ni cia wä kɔkɛ kɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ gua̱a̱th ɛmɔ bɛ yɛ rɛp. Bɛ kɛ cuɔl yɛ ni kä bärɔw kiɛ kä 77 wä la lar kɛ kɔn kä pay. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth la dhɔrä tämɛ mi wä na thi̱n dee yɛn jek ala wä puɔth ɛ te thil mi te thi̱n kɛ ɣöö ca ti diaal ca kä lat i̱ nyiee maari ti ri. Ɛ jɛn ɛ lar ɛ jɛ mi dan ɛn ni ta̱a̱ kɛ community ni da̱ŋ diɔ̱k kä cä te ɣän kä ruaadä. Gaat rɛ̈ɛ̈r Malual ka kä South Sudan ka kä Uganda. Ta̱a̱ guamɛ ɣän kä ruaadä gaat rɛ̈ɛ̈r Malual diaal guamɛ. Ɛn ni thank you ci lɔcdä. Kɛ nhiam nɛy ti kɔn ti cuŋ gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in dhɔaar in rɔɔdɛ. Before ka ruac Kuɔth ka̱ny ni la̱t kɔn bä riet mi tɔɔt bä lar. Bä ciɛ riet mi di̱i̱t mi bi dee giɛn da̱r wä naŋ. Gua̱n di̱i̱t ni gat Malual. Jɛn mi ŋäc jɛ. Ɛ lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱c jɛ kä ca̱c ni jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ kɛ ta̱a̱ nan tëë kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ta̱a̱ tëë kɔn Sudan. Ala nɛy tin di̱t jäl kɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni jäl kɛ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛ ba bi nen jɛ puɔ̱nydɛ nen cakɔ mal ɛ lɛt kɛ tëër bä. Jɛn kɛ time 1997 mëë danɛ ya mal tha̱a̱c gat mi ciɛɛr kɛ Jalawni. Jɛn ram mi gɔaa. Ti kɔn diaal in lan ni wänɛ mɛ. Guiy jɛ canɛ mɛ nɛ rɔ dan. Kɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kɔn i̱ diaal ni kɔn i̱ can ruac kɛ jɛ. Kiɛ nɛy ti kɔn i̱ ti kɛɛl kɛ jɛ. I don't think dee mi dee ran ilɛ. Dee lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ ko̱r kɛɛl mɛ yɛ tɛɛr. Mɛ ca kulɛ lat nyaal in. Kumɛ dan tanɛ kɛ Sudan. Tanɛ kɛ kuth da̱rä. Tanɛ kɛ Islam. Tanɛ kɛ Christianity. I don't think dee ram mi dee gat. Ko̱r ɛmɔ mi yiëë tɛɛr ci gaat wi̱c naŋ luaak Kuɔth. Ɛ lap Christian. Ci ko̱r mi di̱t lɔ̱ŋ yiëë tɛɛr. Ku ta̱a̱ dan te nak Sudan kɛnɛ ri te Sudan. Ɛ wuɔ. Ala len ɛ wuɔ ri dan te nak rɛy duaar wuni mɛ go̱rɛ kun. Ɛnɔ. Ɛn tɛ lɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcɛ jiɛth kɛ ti kɔn diaal i̱ ya kuën. Nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ci kuäärä Kuoth. Ci gat mɔ luaal ci yiëërɛ yɛ jiɛɛn cɛ wäkä jɛ. Kä cieŋä jaak ɣöö nɛnɛ bä ruac inan in mi dee kään kɛ jɛ dee kään kɛ kɔn diaal bä lat. Nhɔakä jɛ wian mɔ. Kɔn i̱ di diaal i̱ ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kɛ kɔn i̱ diaal te rɛy luaak Kuɔth ŋuɛ̈ni mɛ. Bi gua̱a̱th ben. Ɛ ruun. Yɛ ram mi ta̱a̱ cuŋä ŋuɛ̈ni mɛ. Ram mi naan bi ruac kɛ ciötdä, cä mi naan wa jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, I believe, yɛn i̱ di kɔn i̱ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bi ɛ lar yɛn. I'm not here anymore. Cäŋ wiaa wä no̱o̱ŋ ram mi jäl cäärä bia jiɔk bɛ lar ruac ɛmɛ kɛ jiɛth ŋu mä yi̱k ɛ jɛ mɔ. Kɛ ŋu ruac ram mi kui̱ ɛ bɛ yɛ lɔ. Kɛ wä nɔ, bi ruac ɛmɔ bɛ thuɔ̱k wä nɔ. Ŋuandan cɛ pa̱a̱c ɛ gɔaa, cɛ gaat kɛ naŋ duel Kuɔth, ɛ jɛn ɛ wulɛ te purut kä Nyaa David, ku la cɔal i̱ Nyaa David. Ku ci Kuoth Yiëë ci gua̱n cɛ ŋi̱i̱c nɛn gɔaa. And then kä cɛ kɔn nyɔk ŋi̱i̱c bä, ku ŋi̱i̱c kɔn lät pa̱ny nyaatdɛ, lät pa̱ny tän rɛy. Ku ti lät rɛy community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kiɛ kɔn i̱ diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ wek kɔn. Kɔn nɔ, ku ca la nä riet mi bek kä wä nɛnɛ ca ŋä jol la riet. Kɔn banɛ ruac in tet pa̱ny kɛ kui̱ Pilipai. Ruac in ɛ go̱o̱rɛ Puɔl. Puɔl mëë da̱a̱n ɛ gɔ̱rɛ jɛ, jɛn ca yiɛn tɛkɛ thi̱ji̱n, tɛ duel wal. Tɛkɛ thi̱ji̱n ɛ lät gua̱a̱r nɔn a yiɛn ɛn a thi̱n. Puɔl mëë da̱a̱n la̱t ɛ ruac Kuɔth jäl ɛ kɛɛl kɛnɛ Timothi. Mëë la̱t ɛ ruac Kuɔth, cɛ ruac Kuɔth yɛ ba̱ny piny. Kä ɣöö nɛnɛ ca yiɛn, ca naŋ duel thi̱ji̱n. And then from there, cɛ wä ni ɣöö nɛnɛ nɛy diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lɛ ŋäth ni kuth kɔ̱kiɛn, ala kui̱ gua̱a̱ŋ wä thi̱n. Mëë gɔ̱r yɛ kä Pilipai. Cɛ ruac cɛ wen ɛnɛ jiɔ ji̱ Pilipai yɛn mi wiaa wä li̱w. Gua̱a̱rdun jaa thi̱n. Wänä mɔ ca wärɛ ca gɔ̱r ca naŋ raar. Ko̱ ruac la ruac ɛ kɔnɛ mi ruac ji̱. La ja̱a̱n jɛ wä nɛnɛ Kuoth in ca nhial in piny. Biɛ ɣɔnɔ kä biɛ moc kɛ gua̱a̱r i̱ yieen ku bi naan in lat i̱ mi nhɔk jɛ. Ku la la̱r ni jɛ mi nhɔk jɛ. Ku thilɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi ŋa̱cnɛ lɔ̱ŋ wäni. Ɛ wänä mɔ cu ruac bin wä nɛnɛ ji̱ Pilipai. Ca ruac Kuɔth ca päl ɛ kɛn. Wänä mɛ kä kɔn in kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn in ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ rɛy tekä? Ŋa̱cnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca muc ni kɔn kɛ tɛth. Ɛmi tëë kɔn gɔaa ni mal kä ruaadɛ. Gɔaa ni mal. Mal kɛn ŋu kɛn pälikä. Mɔ la liŋ jɛ tɛɛr ɛmi gɔaa. Ram mi gɔaa. Ram mɔ tëëkɛ te kuëë naŋ bädɛ kɛ lɔcdɛ. Ko̱mä la bi ram mi gɔaa. Don't think wä nɛnɛ ca nɛnɛ ni ri kɔn iti kɛɛl kɛ sometime. That's why Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. They forget ɣöö nɛnɛ. Yani tɛ ta̱a̱ lo̱k inɔ. Lakin you continue. Ko̱mi nan gɔaa ni ri mi wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋa bi nyuɔ̱th lät inɔ. Thilɛ raar. Kɔn i̱ ti da̱rɛ i̱ luaak kɔn i̱ ŋäc kɔn thiëëc rɛt ba̱ny ɣöö nɛnɛ. Ɛŋa mi nhɔk raan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ dee mi li̱wdɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni cäŋ kɛ ɛ Yecu Kritho. Nhɔkɛ kɔn ɛ jɛn i̱ dee ni cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amäni cäŋ kɛ. Kä Kuoth mëë ku Yecu lɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nhɔkɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ala cɔɔl ɛ kɔn lamɛ baatkɛ kɛɛl kɛ Yecu kɛ. Cɛ wi̱i̱ Yecu ɛŋu ban lɛl gatdä ko̱ naath ci pɛr yɛ yurɛ kä Garden Eden. Cɛ wee okay. Ji̱nä ban pɛl banɛ lɛ. Kɛ kɔn i̱ diaal kanɛ lakin thil ram dee Kuoth leny pɛl. Cäŋ wa pɛl yɛ ŋu bä. Kɛ ŋäc yɛ ŋu ŋäc tin diaal lanɛ. Any corner mi ro̱o̱du gɔŋ thi̱n nɛɛni. Thil ram mi dee Kuoth mi dee wän wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thilɛ. Cäŋ pɛl yɛ ŋu bä. Nɛy diaal pɛl pɛl mɛ wä wä cɛ wä nhial nhiam Kuɔth. Thil mi ŋa̱c kɛ. A wänɛ mɛ ciɛ lar wä nɛnɛ raan bɛ cieŋ ɛ lɔr. Lakin banɛ muc kɛ pɛl, banɛ muc kɛ condition. Condition ɛ dee ŋu, ji̱n bi wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bi nɛy ti kɔn ba ji̱ nhɔk kɛn, la nɛy ti bi te kɛɛl kɛ ji̱ kɛ nɛy kɔn. Bi nɛy ti kɔn ji̱ te kɛɛl kɛ ji̱, cikɛ nɛy kɔn. Mä ji̱n ŋäth Kuoth. Please, dämaar kɛ nyimaar. Cu jaath nɛy ti rɔɔd ɣöö nɛnɛ. No. Ba ŋä päl ɣä Kuoth. No. Cɛ dee mi päl ɣä. Kɔ cɛ go̱o̱r rɛy ruaacnikɛ. Kɔ ŋäcɛ nɛɛkɛ. Ŋäcɛ nɛɛkɛ. Ciötkiɛn. Ŋäcɛ ciötdu, ŋäcɛ ciötdä, ŋäcɛ ciöt ɛn ira. Kä kɔn i̱ diaal. Thil ram kui̱ ciötdä. Wänɛ mɛ cɛ nyɔk lat wänɛ nɛ. Kä ɣöö bikɛ kulɛ nɛ kɔn mi ni nɛy. Cɛ wänɛ nɛ muɔ̱cnɛ kɛ kɛ choice. Kɛ ɣöö thok Nuääri tha̱a̱ŋ gua̱th na go̱o̱rɛ dee ruëëc. Kä ci mɔ ɣöö yɛ thok kawa̱a̱cni ŋa̱c, lakin ɣöö cɛ jɛn raar too much. Ɛ choice danɛ leŋu. Ti kɛ choice by yourself. Kam dun yɛ Kuoth yɛ lar. Do good, do wrong. Mi go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ bi lar mi pɛl pɛl mi bi pɛl bi pɛl ɛlɔ̱ŋ bi naath lär ca̱a̱p bi rɛ bi, yani, ko ji̱n ɛ raan ɛ human being cɛ rɛ. Yeah, you can do it. Because it's your choice. Lakin walɛ biɛ wä lo̱n walɛ. Biɛ lo̱n walɛ. Ko yi Kuoth kɔn moc kɛ choice. Kä yɛ kɔn moc kɛ muc la gaat kɔn. Tëë kɛɛl kɛ kɔn. We gonna teach them. Kɔn te ni mi kiri gaat kɔn mi kiri ŋi̱i̱c ɛ gɔaa. Yani, you destroy the community. And it's your choice. It's not my choice. Mi wa wen nɛ ji̱n dee gaat cieŋ nɛ dee rol nɛ ai. Ŋu yɛ lɛ bɛ lɛ, ŋu yɛ lɛ nyɛn dee. Maybe something. Kiɛ ŋuɛni ŋän mi wa wee ji̱, mi wa wee go̱r advice kɛ ji̱ sometime, mi te nɛ, mi wee go̱r advice sometime, ba ji̱ naŋ duɔ̱m mi mɔ jɛ. Lakin we have choice. And that choice is a good choice and a bad choice. Wänɛ mɛ cɛ lar wä nɛnɛ kɛn diaal min banɛ kul ŋa̱c wä nɛnɛ thilɛ ram mi ba ja̱a̱c ram mi dɔ̱diɛn. Cɛ wee kɛ pi̱th kɛɛl. Kɛ pi̱th kɛɛl. A lɛy ni ŋa̱th kɛnɛ ni ti ja̱a̱ŋ ŋäth a kɛ pi̱th kɛɛl. Don't tie them. Ɛnɔnɔ leŋu ɛ ŋa̱th. Ma ŋäth Kuoth. I believe kä North America and then find one in a kɛ gueny la gueny ni jɛ lun ni ma la bi gat mi tɔt bi kɛɛl ci muɔr wi̱i̱ cop 18. Is your choice. I don't care. And it's your choice. Ala yɛn mäni ɛn guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ji̱ ciënun diaal kɛ mäniku. They give you certificate to go with it. It's your choice. Mi nan bi yi gɔaa kɛ ji̱ bi ɛ lɛt. Te ri gat mi ti under 18 ɛn ba wee kuan ni kä man ni ji̱ ciëndiɛn ni. Lakin if you 18, it's your choice. And your choice mi la bi gat mi tɔt tɛkɛ ŋa, tɛkɛ guur kä tɛkɛ muɔɔr. And then when you are 18 or 19, you got certificate. It's a good certificate. I don't mean the school, huh? I don't want to confuse. Ci mɔ school certificate. School certificate of your heart. Kɛ biɛ ŋa̱c wä nɛnɛ Kuoth. Thilɛ gua̱a̱r idiɛn mi te thi̱n ɛ. Sometime, min mäth lɛ mäth mi ca wä nɛnɛ ca thi̱n wä nhial lɛ bä nu kɛ la gua̱a̱r mi ca. Ɛ thi̱n nhial ca lɛ nɔ wal, nɔ wal, nɔ wal, nɔ wal. Hallelujah. Ca lɛ nɔ wal, lɛ nɔ wal wal. Ithan kualɛ yɛ kit kɛ canɛ yɛ kit is the same. Hallelujah. Ya thi̱n nhial lɛ. Hallelujah. Min dɔ̱diɛn in dee lar kɔn. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ca wen ɛnɛ nyi̱i̱ni kɛ go̱o̱l. Kɔn nɛy ti kɔn in sometime. Ku mi ca i̱ ŋi̱i̱c wä nɛnɛ ji̱n la ka̱c ilɔ̱ŋ mi. Ba i̱ ŋi̱i̱c mɔ bi yo̱ ka̱c ilɔ̱ŋ that. Lakin mi la ŋi̱i̱c kɛ ji̱ la lel ŋuan ni mäth muny muny. Cɔal i̱ muny muny that. Wee cɔal i̱. Ɛn na thokdan bä nuɔ̱ɔ̱ri mi dee di duɔ̱ɔ̱r muny muny ni mäth nɛnɛ ca ŋa̱c jɛ dee lel ni. Ɛn nɔnɔ leŋu. Ɛ ŋi̱i̱c a ŋi̱i̱c ni ji̱ ji̱ ram mɔ. Sometimes mɛ some occasion mɛ tɛ guam warɛ Kuɔth la thin sometimes ba wee. Bi na ba ter fat ba ŋut dee ti nyin ŋuan. Mɛ yi ter fat, I'm happy with you. Mɛ kere kɛ fat is the same thing. Hallelujah. Because na yɛ wä nɛnɛ kɛ ŋi̱i̱ni te go̱o̱l. Wänɛ mɛn wee dan mëë ca bɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ci naath diaal kɛ ci Kuoth ca gatdɛ ca nä kä yɛ jiɛɛn li̱th. Ɛ walɛ mi kä nɛy ti kɔn ni na ti la Lutheran Church Canada kiɛ nɛy ti kɔn la ti ya ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c Lutheran. Today is a Pentecost day. Ala after 40 day. Mana gua̱ndi̱t ca jiɛc na wal kɛɛl kɛ kɛn jaak nhial Kuoth Nhial. There is no question about it. Ko cɛ lät cɛ mi la lät kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ lät. Kä go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ dämaar kä nyimaar. Mi tɛk mi läri, mi läri kä gɔakɛ kɛ community dun. You do it. And it's your choice to do it or not to do it. Ŋa̱c yɛn ɛ gɔaa wɛnɛ mɛ. Kuoth jiäk lɔcɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Why? Ko yanɛ gatdɛ yanɛ yɛn. And the same thing. Mi ya gatdu nɛ sometime, what you gonna do? Mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi lɛ nu ya gatdu mi yanɛ la tɛ lɔcdu. Ɛn jiäk lɔcdu ɛlɔ̱ŋ. The same thing to God too. God is not happy with us. Yeah, Kuoth i̱ lɔc tɛth kɔn. Why? Canɛ gatdɛ nä. Yeah. That's the real. It's not a joke. It's the real. God is not happy with us. Mä yɛ kɔn jɔ̱ɔ̱n nɛnɛ la dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni cäŋ inan bi raan ben cäŋ run nhial. You do it, please. You do it. Mä ti kɛ ta̱a̱ kɛ wec mɛ. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ jɛ wec bɛ yal ɛ Canada tani thi̱n. Ri ŋuan yɛ bath lo̱ŋ. Gɔakɛ kɛ jiääk. Mi go̱o̱r bɛ gɔaa, bɛ gɔaa. Kä mi go̱o̱r bɛ jiääk, la jiääk jiääk bɛ yɛ bɛn kɛ. Wanɛ mɛ mi banɛ ŋa̱c wut wɛ kɔra. Ni jɛn wanɛ nɛ. At the same time, Kuoth nhɔkɛ kɔn. Lakin nhɔkdan cɛ kulɛ muc condition. Ko jɛn mi cia lat bi lat ni ciaŋ. I'm still not happy. Yeah. Jɛn a lat ni ciaŋ. Amäni cäŋ nani ci ram cieŋ ro̱o̱ nhial. And this is the promise. You violate it, it's up to you. Bi riet ti ti bi kuɔr Kuoth ca nhial piny bɛ poth kɛ gɔɔy kɛ ciöt Yecu kuɔr kuɔr. Amen. So let us pray, Father. Jɛn kuɔr Kuoth ni buɔ̱m kɛɛliw. Gua̱n Yecu kɛ gua̱a̱r. Riet ti ti thil ram kɛɛl. Mi dee kɛ luäŋ kɛ lat ni mi ti kɛɛl kɛ jɛ. Kuäär Kuoth. Lar i̱ tɛ̈th lɔaac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ŋäcnɛ yɛ wä li̱w ni nɛy thi̱n. Ni te kɛɛl Kuäär Kuoth kɛ Yiëë Gua̱a̱rä mi ci kɔ lärä kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni David rɛ̈th ma guɔ̱ɔ̱r. Ciötdɛ Yiëë Gua̱a̱r cieŋ ro̱o̱ nhial. Kä cɛ lat cɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛn ɣöö cɛ wä cieŋ ro̱o̱ nhial kä ji̱. Kɛ ciöt kɛn la kuäärä. Nɔnɔ. Jɛn kuäärä Kuoth dee buɔ̱m kɛɛliw Gua̱n Yecu gua̱a̱rä. Yakɔ thuɔ̱k kɛ li̱eŋ ruaacni Kuoth kɛn thaak nɛ kuäärä Kuoth bi nɛy wä raar kɛn thaak nɛ bi nɛy guɔ̱ɔ̱r gua̱thni diaal wä nɛy thi̱n. Kɛ ŋäc gua̱th diaal kɔn bi nɛy thi̱n. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ dee nɛy lar ji̱ kuäärä Kuoth. Ti ni kɛɛl kɔ cär mi ti kɛɛl kɔ na wen. Kuäär Kuoth rɛy ruaacni Kuoth ciɛ lar kä thiec ba jɛ kap yɛ kɛ dɔ̱a̱ŋ ɛ thiec kä ba jɛ lɛp yɛ. Ci nɛy thiec dɔ̱ŋ te pa̱ny kuäärä Kuoth kɛ ɣöö yiëë diaal kɔn ya̱diɛn ŋuan. Kɛ cäŋ wal mɛ kuäärä Kuoth bikɛ bo̱o̱th ji̱n. Muc nɛy kɛ mal gua̱thni diaal. Kuäärä Jehova kɛ ɣöö nhɔk ikɔ. Lɔc kɔc kuäärä Kuoth. Kɛ ɣöö ci nɛy gatdu ci nɛy nɛ wi̱c jiath in gɛɛr. Kuäärä Kuoth päli kɔ kɛ. A liaw wä ji̱ nhial kuäärä Kuoth. Kä mal i̱ piny tɛ̈th lɔc Kuɔth kɛ gɔɔy kɛ ciöt Yecu kuäär kuäärä. Ɛ mal gua̱ndan kɛnɛ puɔth yio̱w Kuɔth in gɔ̱a̱r rɛl wä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ amäni cäŋ kɛl. Amen.